Aluukkut tikilluaritsi, tassa arlallit allapput niperinngitsoq. Taanna ajuusaarutigaara soorunami, massakkut unnummut aallartitsigatta aallarniutitut eqqarsaatigigatsigu Nuuk Pausikkut nipilersuut immiunnikuusaat aamma uagut qineqqusaarutilernikuusarput aallartissutiginiarlugu. Taamaattoq tassunga utoqqatsissutigilaarlugu, nipaa ajunngippat. Aa, torrak nipeqaat, qujanartoq, tassa uanga oqalunnera ajorsimanngimmat. Unnummut aamma Jensi peqataassaaq, taanna tikilluaqqussavarput kattorneralaannguaq, siullermik tassa taaqqaalaassavara una ikkunniaraluara unaagami, Nuuk Pausikkut nipilersugaat nunarput. Taanna periarfissaavoq soorunami tamatigut ilissi aamma iTunesikkut pisiarinissaa, tassami uagut qineqqusaarutitut sanatitarinnginnatsigu kisianni Nuuk Pausikkut nammineq nipilersuusiarigamikku. Taamatut aallarniilaarlunga pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi allakkussiuk, allallu malinnaatikkusutasi atii kommentarini allassinnaavasi taggerlugit. Taavalu immaqa aamma arlallit aatsaat aperetikkumma una delersinnaavara, aap soorunami aallakaatitsinerput delersinnaavarsi, oqalliffimmi ilissi Facebookissinni sumi tamaani tassa delersinnaavarsi, oqallinneq annertunerusut innuttaasut peqataatillugit pilersinniarutsigu aqqutissaammat taanna. Taamatut naatsunnguamik aallarniilaarlunga massakkut Jensi tikilluaqquniarpara unnummut aallakaatitsinissatsinnut. Jens, tikilluarit. Qujanaq. Tassa aatsaalliuna oqarluni ilaa soorlu tusagassiortutut imatut inissisimasuusaalaarlunga apersorusunnalaarami qanoq avannaa ippa? Avannaa alianaassuaq soorlu tununniittoq asseq, Bistrupip assilinikuusaa tassa upernariartornerani marsimi assilisaavoq maannakkut aprilinngorluta ima qatsortalerpara soorlu taseq qatsungangaarmit passunnukkut Upernaviup saavani aquuteralappassuit qilalugarsioraluarput taava siku akornutigilaaramikkit pisaqanngitsoorput taanna uffornaraluarpoq. Pisaqanngitsooraluartoq piniartut ilai aamma nunaminngaanniit isiginnaaginnarput pisassaqaratik erloqillutik issanngullutik tupinnanngitsumik. Taamaakkaluartoq saniatigut aamma tupinnaannaraluaqisumik Nuumminngaanniit ullumi allagarsipput. Allagarsipput ullumi qilalukkat unnuup unnuaqqanut matussasut qulakkeerneqarsimanngimmat qassit pisarineqarsimanersut uffalu makitsinnikkut pisassiisoqareersoq. Tassa ataasiakkaat kukkusimasinnaanerat aallaavigalugu piniartut tamarmik pasillerneqarput, kanngunarsarneqarput, makitsisimagaluartut allaat pisassaminnik utaqqisut pisaqarnissaminnik pisaqarsinnaajunnaarlutik inissipput nalornipput pisaqassanerlutik qilanaarlutik piareersarlutik pigaluartut taamaammat taamatut millitigineqarlutik pasillerneqarnertik ilanngunneqarlutik pillagaanertik nuannarinngitsorujussuuaat. Taamaammat pisassat sipporneqarsimasinnaanerat arlaqqutigineqarlutik taamatut killiffeqartoqarnera ilungersunartutut isigivaat taakkartorpaat nikallungareernermik qaavatigut piniartoqatitik isiginnaaginnartut nammineq taama pineqaqqinnertik qaavatigut sakkortoorujussuarmik ilumikkut eqqorneqarfigalugit tigugaat malunnarpoq tupinnanngitsumik. Taamaammat mittatilliineq piniartunut annertoorujussuaq naalakkersuisuninngaanniit ingerlanneqalersoq oqaatigisariaqarpoq. Killilersuineq ingasattaarnerujussuaq annertoorujussuaq nunap inuinut mittatilliinerujussuartut inissisimalerpoq. Uumasunnguup nungunnialeqimmata Ittoqqortoormiini nannutassat 35-usut apriili maaleriiginnartut tamaasa nungoreerpaat nanorsuit eqqaani illoqarfimmut ulorianartorsiortitsisinnaallutik inunnik illersugaanerungaarlutik tikittalertussaapput piniartut allanik aningaasarsiorfeqassaqaratik inissisimasut aningaasarsiorfissaannik pisinnaatitaaffigiarlugit arlaannik periarfissarsioqqinnatik inissisimaffigivaat aamma taamaammat immaqa ingasattaarnerunngilaq naalakkersuisunut taamatut piniartut oqalunnerat piniartuunermut mittatilliisut nungusaataasut kinguaassagunnguamik pissaqarniassammata kinguaatta maannakkut killilersuineq annertungaarmat tamakkulluunniit nerinissaat nalulereernikuugaat taamaammat siunissami tamakku nalulersimagaat qanoq iliorlutik ammaanneqaqqissinnaappat annertunerusumik qilalukkat amerliartorneqarnerarput ilisimatuuninngaanniit taamaammat ingasattaartorujussuarmik maannakkut Upernavik eqqaani ingammik killilersuinerujussuaq, Tasiilaq eqqaani killilersuinerujussuaq, Ittoqqortoormiit napparsaanerujussuaq nunarujussuaq annertooq, inuit pinialuttartut ingasattaarluni oqarnerunngilaq ikingaammata piniapilukkaluarunikkulluunniit nungussinnaanngilaat, taamaammat piniapilunnatik nungusaataanngitsumik inissisimajuartut, ukiorpassuarni piniartuusiuarsimasut, piniartut amerlanerunikuugaluartut siornatigut, maannakkut pisaqarsinnaanertik nilliaatigiumasut tupigivallaanngilaat, taava kalaallit uumasut nungutsinngisaannarsimanerat, Sassuma arnaanit oqaluttuaqarnerit, aamma takutiinnarpaat pinngortitaq uanga paaqqutarilluinnarlugu inissisimasartugut, kisianni tamanna suusupagineqarpoq, inuit ataasiakkaat kukkunerinnaat piinnarlugit, piniartut tamarmik unioqqutitsisimasutut pasineqartutut inissinneqartarnertik qatsulluinnaraat malunnartorujussuuvoq, tamanna Naalakkersuisunut paaseqqunartorujussuanngorpoq. Tamakku saqqummertarnerani taakkartornerani Partii Naleqqaminngaanniit ataasiarnerit ippassaanili allaffigineqaqattaarpunga, qaqileqattaarakkit ilungersunarmat, qaqilertuartarakkimmi qineqqusaarutiginikuuakka aamma tamaviaarutigerusullugit. Taakku oqaatigisarnerani oqartaqarpoq uku aasiit qineqqusaaleqaat, inunnut aasiit qujageqqusaaleqaat, naamik, pissutsit piviusunukku uanga qaqileripput, oqaluttuaannaanngitsut, Naalakkersuisut aamma taamatut qaqilertaqqaalarakku fantaserneqarlugu oqaatiginikuuaa, kisianni maannakkut paasinnikkiartuleqalerluni, taamatut ingasattaartoqartuarnera aallaavigalugu oqassuunga fantasiunngillat, oqartuartaarnerunngillat, qineqqusaarnerunngillat, qineqqusaanngilagut maannakkut qinigaavugut, tamaviaarutigigipput qineqqusaarutiginikuusagut, taamaammat sakkortuumik ingerlatsinerput apeqquserneqartarpoq qinigaagussimmi taamatut ingerlaqqissavisi? Soorunami tamaviaarutigigatsigit NAMMCO-mut tunngasut nunanut allanut isumaqatigiissutit tamaviisa naqqaninngaanniit salillugit suliarisariaqassapput piffissaq atortariaqassaaq piaartumik annertuumik. Taamaammat oqartuartaarnerunnaanngillat, pimooruppagut, taakkartorpagut, pinngortitaq tununniittoq tamaat qilalukkanik ulikkaarnerat kingunerisaanik aamma qaleralinniarnermut akornutaalerput. Maannakkut ningittakkat ningartaat amerlasuut ningikkaluaraangamik neqitassaqarnermut annertuumik atuipiluullutik pisaqanngingajattut qaqittarpaat. Qassusersorneq matuneqarpoq, sivitsorusukkaluarpaat. Qitiusuminngaanniit Avannaata Kommunianut akisussaaffik nuunnikuusaat. Ajoraluartumik kommuni Avannaani maannakkut aalajangiiffigisassat immikkut qinnuteqaqqippata Naalakkersuisunut utertippaat, Naalakkersuisut akinaveersaarpoq, uffalu aalisartut aningaasarsiorusullutik sulerusullutik. Ukiorsuaq kaperlu qaangiutereerluni aalisarlutik inissillutik aningaasarsiorusukkaluartut utaqqitinneqarput, uninngatinneqarput. Taamaammat piniarnermut aalisarnermut aasiit pissutsinut taamatut kissassimalaarlunga aallartilaarpunga. Tassa taamaappoq. Ole Karl Kreutzmann allatut una ilanngutilaarpara. Tassa qujanarsuaq Ole Karl aamma allakkavit. Tassa nuannerpoq tusaallugu malinnaasarsimasutit. Ukiut siuliini oqaatsit ilaaqqissaarpasi tamanna oqaatsitit qujamasunneqaaq malinnaasarsimassi oqaatigisartagatsinnik. Imaanngilaq iliuuseqarfiginngikkigut, kisianni maluginiarparput, immaqa annertunerusumik oqarluaannaratta innuttaasut aatsaat aalassaleraangata, naalakkersuisuusut, tapertallu partiit immaqa qisuariarniartartut. Nalinginnaasumik angaasussiatut inisseqqarujoorneq uaguunnginnami. Taamaammat massakkut qaqilertoraangatsigit, uani qaqilertorparput ilissinnut, ilissi malinnaasuususi massakkut, ilissinnut pingaaruteqarmat. Taamaammat tusaatinniarlugu, aap niperput allanngunngilaq, suli Jensi taakku qaqilertugai, suli taakku qaqilertorusuppagut, iliuuseqarfiginissaa uagut peqataaffigerusupparput, kisianni peqqusinnaanngilagut allat taamaasiornissaannut. Taamaammat killiffik imaannaanngitsuusinnaagaluartoq, qujanartumik maluginiarneqareersugut taanna oqaatigisarput, taavalu iluarnerpaajugunarporluni oqarnera ila ukiut siuliini oqaatsigut uteqqikkigut taanna ersarinnarsimavugut taava uagut sumiinnersugut. Tupinnarpallaanngilaq, taamatut oqaasertaliisoqassappat ullumi aprili 24-at. Siorna Inatsisartuni ulloq taanna 24. april Inatsisartuni siunnersuutiga tamaviaarutigisama ilaat ukioq ataaseq qaangiuppoq. Inatsisartuni akueritikkakku Ittoqqortoormiini Qaanaamilu piniagassat anginerit nannut aarrit qilalukkat killeqanngitsumik piniartortaasut piniarsinnaanngussagaat. Taava taanna sineriammut Kullorsuaq kulturikkut aamma ingerlatsisuusoq qajakkut Avannaani Kullorsuup piniartartut allallu Uummannap tikillugu Qeqertarsuup Tunuani kulturikkut isiginiarneqartut nunap inui namminneq neqissaqarnikkut pilersorsinnaaneranut alloriarnermut atorneqartussaq Inatsisartuni oqallisereerluta ukiup ataasinngorpaami misissuillutik. Aap, maanna corona kinguarsaataalaarpoq politikkut suliaqarnitsinni. Kisianni ukioq ataasinngoqqippoq, taamaammat nipiliutigisanngikkukkit, utikajaarutiginngikkukkit, anguteqattaanngikkukkit, nalunngilluinnaqqeqqissaarpara biologit, atorfinit allallu siulliunnavianngilluinnarsaraa taakku uummammioqarfigilluinnartut nunap inuisa atugaat. Taamaammat tamaviaarutiginerat aamma maannakkut kissassimaaqqinneraasi Inatsisartut ataatsimiilernerat ilutigalugu anguniakkat pingaartitavut assigiinngitsut qaqilerlugit aallarteqqippakka. Ittoqqortoormiit nannuttassat nungoqqammerput maani unnuaqqanut unnugu pisassat nungunneqanngikkaluartut pasineqaannarlutik mattunneqarput, pissutsit taamaattut ilutigisillugit qaqilertuassuagut, aamma immikkut pisassiisoqarnerani angusaqartarnikuuvugut, taamaammat suli eqqartuinnanngilagut, Inatsisartuni qaqittajorpagut, Facebookikkuinnaq oqaluinnanngilagut, oqartuartaaginnanngilagut, aqqutissat atorlugit tamaasa qaqilertaarlugit pivagut. Aap, tassa massakkut takutilaarpara una, internetsimiippoq, ina.gl. 2019-imi upernaaq naapinnerput, tassa taanna taagasaa Jensip 24. aprilimi aana oqallisissiat 2.21. Taanna soorunami suliartaqarpoq, suliai aajukua, qanoq oqaasertalerpagut, partiit allat qanoq oqaasertalerpaat, taanna takuneqarsinnaavoq tassani. Taava tassunga atatillugu una ajoraluartumik aamma ilaagaluarpoq, ila kisianni kinguartipput taava taanna sammisassaraluaq, Karl Kristian, imaat qaqilertungaa kinguartillugu inissinniartoq, tassani 2.21 sammineqarnikuulluni 24.4, taavalu aappassaanerneqarluni 4.6. Taava pingajussaani aappassaanernissaa ukamut inissinneqarnikuusoq. Tassa taanna oqaluuserisara Jensip, Inatsisartut nittartagaanni takuneqarsinnaapput, ina.gl, taavalu una ataatsimiinnerit qiviaraanni, ataatsimiinnermut takussutissiaq, taava 2019-imi upernaakkut ataatsimiinneq, taava ullui uani qiviarneqarsinnaapput imaluunniit oqaluuserisassat normuilu uani takuneqarsinnaallutik. Tooraanni una, taava soorunami immikkoortoq 2.21 qaqilertorneqarsinnaavoq, tassaniippoq tunngavilersuutai assigisaallu qanorlu partiit allat oqaaseqarfigisimaneraat. Taamaammat ilaleqqissavara taanna Jensip oqariartuutaa. Kisianni aamma nuannersorujussuuvoq 2018-imi aamma qaqinnikuuara. Taamaammat ataavartumik tamaviaarutigivakka, nuannequtaalu nuanniitsorujussuuvoq uaniippoq. 2018-imi qaqileqqaarakku tupattoqarsinnarluni, fantaserneqarluni, quluttoqarsinnarluni, Inatsisartut amerlanerussaqartut tapersiilerput, piviusut toqqammavilersuutigut saqqummiussagut ersaringaarmata. Kisianni tupinnaqutaa oqallinneq naammassiliivissut Naalakkersuisunut kaammattuumik tunniutisussanngortunga, isaattussanngoriga Demokraatini taamani siulittaasuusimasoq maannakkut tunuartoq, atia taamaammat taassanngilara, paragraf 50 qaqeriasaarpaa siunnersuutigalugit partiiuata. Ajorusaarnaraluartumillu taakku Tasiilaminngaanniit qinikkat allaat eqqartuiffigineqartut ilanngullutik suliaq kivisiinnarlugu taaseqataapput, paragraf 50-erlugu ingerlaqqittussaajunnaarlugu kivitinneqarpoq. Tunniutiinnanngilagut taava ingerlateqqipparput, Siumukkut Karl Kristian Kruse uani siunnersuutini aamma takusinneqarsinnaasoq tunuartitaa uggornaraluartumik illersoraluarlugu amerlanerussuteqarsinnaanngimmat tunuartiinnarnikuuaa, uagut tapersertorujussuugaluarparput aamma. Kisianni taanna uniffiginagu Karl Kristian Kruse aamma peqatigalugu Siumumi tamaviaaruteqarneratigut angusimavarput immikkut pisassiiqqittoqarnera. Piviusunut tunngaveqartumik aallaaveqartumik. Taamaammat aamma maannakkut sooruna utikkajaarunnaraa taamatut mumissinnaavarput taamatut oqaaseqartumik. Naak Karl Kristian Kruse tamaviaarutaa taakkua sooruna nipangertoq, nipangersinneqartoruna. Ilumut pissutsit suli allanngunngillat, ilorraap tungaanut ingerlaqqittussaagaluartut ajorsiartuinnarput. Taamaammat aatsaat iluamik nipiliorfissanngoqqippoq. Taamaammat oqaatigereersimasagut utikkajaaqqittarpagut angusaqarfigerusukkatsigit aaqqissuussisimanerat nunap inuanut tulluartuunngimmata ajorluinnarmata. Tassa qularnanngitsumik arlalippassuit unnuk malinnaasunut tikilluaqqigitsi. Naatsunnguamik aallarniilaarpugut, oqallisigineqarpiarneq ajortoq tassa piniakkat aalisarnerlu sammilaarlugu aallarteriasaarpugut. Illarnartunngulaarlugu taamatut qujasaarilaarluarpunga, tassa soorunami oqallinneq pilertuaannarpoq ukua sammineqaraangamik. Taamaammat aamma ataqqivarput ilissi malinnaasuususi allataqaraangassi uunga tunngasunik ilanngussaqarusullusi massakkut aamma atuallattaalerlugit aallartilissavagut, una oqallinneq ilissi peqataaffigisarsi nuannarigatsigu aamma soorunami. Taama kisianni ima neriuppunga paasinartoq massakkumut killiffik oqariartuutigigaangatsigu uani imatut inissisimavugut, aana illersugarput, aana politikkerput Partii Naleqqami. Tamatigut ersaringaarsimammat ukiut siuliini oqaatigisartakkagut suli ilisarsaasimapput, taanna qujanaqaaq. Naak Jensilu ersarissuarmik taasaripput ila, paasissutissanut nutaat takkussuutillugit aamma isummagut allanngorsinnaanermut ammaffigisaraluarlutigu uani ersarissimaqaaq suli paasissutissanut allanik takkuttoqanngimmat isummagut allanngortissinnaaneranut ilanngussiisut. Tassa aperisuallattaavoq Peter soorlu Johnsenip 2013 aperivoq. Suli avannaani sikorsuuvoq, sunaana pissutaalluni matusut nunaqarfittai eqqarsaatigeqqunaqaat. Tassa Sorneruminngaanniit ippassaq takkukkaluarput Upernaviup eqqaani maani qilalugarsiormat uani tulutsinni takusinnaasut avatsinnguatsinni Qinngusersorlu isiginnaarpagut qilalugarpassuit. Sornerumiut suli pisassaqaramik, Upernavimmiut aamma suli pisassaqartut inissisimagaluarput, maannakkut suli pingasut pisassaqaraluarput. Kisianni ippassaq malersuigami sikorsuaqarluni akornutaateqattaramik iluatsinngitsooqattaaramikkit. Taava pasineqarput qilalukkanik pisaqarsimasinnaaneranni allat nalunaarutiginagillu. Tassa pasinarsarisoqarluni matusigallartoqarpoq Nuumminngaanniit, piniarnermut aalisarnermut nunanermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Taamatut piniartut tamarmik pasinarsaarlugit pisaqartussaagaluartut pilliutigalugu aaqqiisoqarnera tupinnartorujussuuvoq, tassa toqqammavilersuutaat inuit ataasiakkaat pasinarsaarlugit inisseriarlugit taakku pisassaqareersut makitaareernikuusut, pilliutigalugu taamatut aaqqiisoqarpoq, tassa taanna toqqammavilersuutaat aamma tusagassiuutitigut nalunaarutigivaat naalakkersuisoqarfimmut piniarnermut aalisarnermut piniarnermut nunanermut naalakkersuisup quppersagaani iseraani tassani aamma tusagassiuutitigut nalunaarutaat takuneqarsinnaavoq toqqammavilersuut taanna. Aap, tassa tulleriiaarujoorpunga apeqqutinik uunga sammisunik nassaalaarniarlunga, uteqattaarilaarumaarpugut allatassinnik uunga piniarnermut aalisarnermullu tunngasunik siunniussiniarsarilaarpunga. Jens, allamik nassaassaguma oqaannarina. Api. Taava 2016 ilaa qattorpiaqanili sikuartoq tusaamanarpoq. Tassa taamaakkami sikuartarluni suli pisarami, tassa upernaaq imaroornikuugaluarpoq aamma Aappilatuminngaanniit tikillattaapput, aamma Aappilatumi piniartut aalisartullu arlallit piniaqataasarsimasut neqissaqarnikkut ilaqutaminnut pilersueqataasut usorupput isiginnaaginnarput. Assut qamuuna piniartorpassuit ilumikkut eqqortissimaartut maannakkut avatangiiseralugu uanga paasisinnaalluaqaakka Ittoqqortoormiini piniartoqarfimmi meeraallunga peroriartornikuuvunga. Taamatut piniagassat takkukkaangata neqissaqarnikkut pilluartaarneq annertooq tulluusimaarneq pisaqaqataasuninngaanniit ilaqutaasunit nuannaarneq annertoorujussuaq kulturerput ikioqatigiittarneq innarlerneqarpoq. Ippassaq piniartut ikiorneqarsimanera aamma toqqammavilersuutigineqarpoq. Piniartut ilatik pisassaqartut ikiorlugit pisaqartinniarsarisimavaat ippassaanikkunni. Taava kisianni makitaasut kisimik pinikuuaat. Ippassaq ikiuisoqarsimanera pasillerninngorlugu saqqummerneqarnera kuersaaruminaatsorujussuuvoq. Aamma naalakkersuisoq aalisarnermut piniarnermut nunanermut naalakkersuisoq Upernavimmiuuvoq. Nalunngikkaluarpaat pissutsit Upernavimmi inuit qanoq ikioqatigiittartut, ikioqatigiinneq imaanngilaq terlinganinngaanniit pisaqarniarsarineq. Taamaammat pissutsit atorfinittaminnik nammineq naalagerisimanngikkuni piarnerpaamik aaqqittariaqarpai, ammarpallaqqittariaqarpai takkusimaartut ilutigalugit aamma pisassat ikippallaarujussuarput quliinnaapput, ingerlaannaq nungulerpaat tassa takkutinngitsulluunniit qilalukkat suli iluamik, aalisarnermut akornutaarujorujussuassapput, aningaasarsiorusukkaluartunik akornutaarujorujussuassapput, taamaammat imaannaanngitsumik inissisimasoqarpoq. Nunat inuit illersorneqarunnaarlutik, aalisartut piniartut illersorneqarunnaarlutik, uumasut avataaninngaanniit nunarput sunnerneqarluni uumasunik illersuisuninngaanniit uumasut taakku peqatigalugu uumasut illersorneqarnera annertunerulernikuuvoq, tamanna tupinnartorujussuuvoq. Julie Albinus allappoq aamma piniartut pilluaqqusaanngillat ukiorpassuit. Suliffinnik aallartitsisut aningaasanik tuniorarlugit falitsertullu kipissanagit. Qanoruna allaqqappisi kipissanatit. Falitsersinnaanngitsut piniartut killilersorlugit. Soorunami mingutsitsineq piniagassat amerlavallaaleraangamik Kalaallit Nunaanni isorartoqaaq, nunarsuarmi qeqertat annersaat piniagassanik ulikkaarpoq. Soorunami nalusarpaat sumi piniagassat tassalu isorartunngaarmat. Tassa ila una soorlu aatsaannguaq Jens taakkartulaaraara isorartoqaaq aamma tassa aamma Julia allataaniittoq ilumoorami. Nunarsuarmi qeqertat annersaat taannaagami. Soorunami nassaarisinnaanngilagut piniagassat tamavimmik. Ajornakusoortorujorujussuussaaq. Kisianni uagutsinnut aallaavigaluta inatsisiliornissaq, piniarnissaq, aalisarnissaq, taanna soorunami pingaaruteqartorujuuvoq. Killerinngitsumik suna tamaat pisinnaanngitsoq nalunngilarput, kisianni aamma nalunngilarput imatut periarfissaanngitsoq nungusarneqarnissaat, soorlu qilalukkat eqqarsaatigalugit, nunarsuarmioqatitsinni amerlaqimmata, immaqa nunarsuatsinni amerlaqimmata qilalukkat, taamaammat una ernumassutaasinnaasoq, annertuumik paasinaraluarluni kisianni nungusaataanngitsumik inissinnissaat qularutigineqarunannginnami. Tassami nungunnissaat pilugu upernarsereerpaat ulorianartorsiunngitsoq. Joo. Nunarsuarmi avannaarsuani kisimi qilaluaqarfiusumik 170.000 missaanniit minnerpaamik missingersiorneqarput. Taava suut nungulersutut nalunaarsorneqassappat ulorianartorsiortutut. Sikup nammineq illersorpai. Aamma Arne Broberg torrallalluinnarlugu aana 2015 allappaa, ukioq manna 2020-mi anorersuit imaaginnavipput, qilaluaqarpassuaqarpoq, pisaqarpianngilagulli. Pisaqarpianngilagut ukioq manna, Upernavimmiut pisasseqqittariaqarpai Naalakkersuisup. Ilumut, ilumoorpoq piniarneq, ukioq manna imaannaanngilarput anorit tulleriiaaginnavilluni qatsulaarluni ingerlaannaq anorleqqittarpoq. Taamaammat piniarfilunnikuuvoq takkussimaarneranni uggornartorujussuuvoq taama ingasattajaartumik killilersuineq ingerlanneqalersimanerani piunerisaanik nunaqavissut maani nunap inui pilliutigineqarmata. Aamma iterpassuit maannakkut tikiapput, ilaa ukiinikuupput, ungasinngitsukkut tassa upernarpat manniliulertussaapput, qaammat ataaseq qaangiussimanera pisimalerpat siulliit. Taava siulliit mannii katersoqqusaanngilagut, toqqusaanngilagut, kukkukuut timmisartukkut mannii tikisut akisoqisut, parkinguaq ataaseq taamannaaneq akili pisiniarfinni pisiareqquaat, uagut pinngortitarsuup tunniussinnaasaat, tuusintilikkaarpassuit appaliarsuuppata millionilikkaat, manninnguit ataasiakkaat nammineq pilersornitsinni neqissaqarnikkut ilaqutatsinni nerisiutigissallugu tigooqqusaanngilagut. Ingasattorujussuarmik killiffeqartoqarpoq. Naalakkersuisut pikkorinnerusariaqalerput nunarsuarmioqatitsinnut naasorissaasuunnginnatta pinngortitarsuup tunniussinnaasai atorluarneratigut nungusaataanngitsumik ingerlanerput paasisariaqalerpaat. Tassa, qularnanngitsumik arlallit, aalisarnermut piniarnermut tunngasunik, malinnaangaatsiartarput. Aamma kisianni malunnarpoq ullumikkut pisimasut aallaavigalugit arlalippassuit apeqquteqaqattaartut. Taamaammat immaqa eqqarsarpunga massakkut ikaarsaalaassasugut, Janti. Kammannguagut, Naalakkersuisut isumaqatigiissutigisimasaat, pillugu. Tassa ullumi USA-mut isumaqatigiissuteqarsimaneq nalunaarutigineqarnikuugami. Immaqa siulliullugu, taalaassavara uani arlaqarput assigiinngitsut, apeqqutaasinnaasut immaqa, qaqilertoqqaalaarukku siullermik, allaffissornermut tunngasut assigisaallu qanoq akeqarnersut, toqqaannaq tikinngikkaluarlugit, immaqa toqqaannaq akissuteqarfiginngikkaluarlugit uagut akissuteqarfigisussaannginnakku kisianni nalunnginnatsigu uagut isummertarnersugut taassuma tungaatigut. Taava, tassunga atatillugu taaqqaalaassavara, arlalippassuit tusagassiorfitsigut aamma uagut paasissutissat peqqaarnikuuagut. Paasissutissat tassani pigatsigit isumalioqqaarsimagaluarpugut tassa nunarput arlaatigut tuneqqissimavaa aasiit soorlu tassani nunarput tunigaat, mittarfissuarnut tunngatillugu, akimik ikkussiinnarlugit aana akilerussuk aana piginnittuusinnaavusi maani oqartussaalerlusi. Taamaammat uagut paasitinneqaqqaaratta tusagassiorfitsigut susoqarnersoq tupassimaqaagut soorunami. Tassami qiviarluaannarannimi isumaqatigiissutaasimasoq aallaqqaammut tusaamasaagaluarami, immaqa Sisimiuni Kangerlussuarmi aqqut akilerlugu assigiinngitsorpassuit tamakku, neriorsuutaasimasut partiini allaniit, uagut soorunami eqqarsarsimagut qanormita taava tunisimavaat, kiammita pigilerpaat taanna, nunat sorliit suna aqulerpaat. Taava piviusut ullumikkut saqqummersimasut massakkut oqaluuserilaarsinnaanngorpagut. Tassami uanga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamillunga, soorunami nalinginnaasumik taanna ataatsimiititaliaq, nipangersimasussaatitaanermut sakkortunerusumik, inissisimasoq siullerpaamik misigivara, misilippara ammasumik suna tamaat tamangajaat, ingerlanneqartussatut aalajangiunneqartoq. Tassani qujarutissaavoq taamatut tusagassiortut saqqummiisimanerat immaqa kingunerisaanit, nipangersimasussaatitaaneq, sussaaginnarnerarmat tassami paasissutissat amerlanerit tusagassiorfikkut ingerlanneqareersimammata. Naluara Amerikamiut imaluunniit qallunaat imaluunniit kikkut taanna, isumagisimanerat aamma susassarivallaanngilara. Kisianni siullertut taaqqaalaassavara koruuninnguamilluunniit ataatsimik nunatsinnut aningaasaliisoqanngilaq. Landskarsimut aningaasaliisoqanngilaq. Ilissi malinnaasuususi, ilissi aningaasanik tunineqalinngilasi. Niuertut nunatsinniittut aningaasanik tunineqalinngillat. Takornarialerisut nunatsinniittut tunineqalinngillat aningaasanik. Aningaasaliissutaasoq tassaavoq USA Inatsisartutut inissisimasortai assigiipperaavik kongressimiittut taakkuupput aningaasaliinikut namminneq sulisorisaminnut siunnersortinut. Ila immikkut siunnersortit USA-mut aningaasalersornissaat nunatsinnut nassiussallugit maani ikiuuttunngorlugit inissinnissaannut. Tassa taakkua aningaasalersornissaat eqqartorneqarpoq. Qularnanngitsumik arlalippassuit isumaliorsimagunaraluarput, niuerluarnikkut arlaatigut kiisami inissittoqartoq, tassami immaqa amerlasuut aamma pisariaqartigunaraluaramikku mittarfissuarni inatsit qiviassagaanni kiisami torrallaalaartumik inissittoqassasoq. Kisianni tassa piviusut tassa taakkuupput aamma tusagassiorfitsigut saqqummiunneqarput ersarissumik. USA-mut sulisut tassa taakku sullillugit uagut atorfilittatta akornanni sumiinniarnersut Naalakkersuisut taakku aalajangerumaarpaat uagut suliffeqarfitsinni sorlerni ikkussimassanersut USA sullillugu uagut naalakkersuisugut imaluunniit suliffeqarfiit, naalakkersuisut tassa taanna aalajangigassaat sorliit siunnersussanerlugit inissitassaapput. Paasissutissat nukissiornermut, aatsitassaqarnermut assigisarpassuarnut paasissutissat pisinnaasatik soorunami aamma USA-mut ingerlatissallugit. Uanga qulakkeersinnaanngilara iluamik ersarissumik paasinikuunnginnakku taakku paasitissat aamma uagut pissanerigut. Naluvippara, neriuppunga soorunami. Tassami nunatsinni taakku paasitissat piniarsarissagamikkit. Kisianni tassa massakkumut taanna inissisimasoq neriuppunga paasinartoq. Illit Jensi arlaannik ilanngussaqalaarpit, qaqugusulaarpit? Tassami ataatsimiititaliap taanna suleriaasaa nalinginnaasumik matoqqasuusartoq maannakkut ilaatigut ammanerusumik illit piumasaqarnerit taakkartuinerit innuttaasut sukumiinerusumik malinnaatinneqartarnissaat, soorunami matoqqasortai illersornissamut allanut tunngasut taakkuupput matoqqasuusariaqartut, kisianni Inatsisartut ataatsimiititaliami inissisimanani inuit qinigarivaat sullissisuupput, taamaammat Naalakkersuisut qinikkaninngaanniit sullinneqartut inissittaartut killormoortumik maannakkunaasiit Naalakkersuisut avataaninngaanniit Amerikkarmiut isumaqatigiissuteqarfigaat Inatsisartut isumasioqqaarnagit. Taamaammat tupinnalaartorujussuarmik maannakkut suleriuseqarnerput ingerlaqattaarnera malunnartorujussuuvoq. Uagut Amerikap suleqatigineqarsinnaanera akerlerinngilaq Partii Naleqqaminngaanniit uagut kalaallit aallaavigaluta nammineq aqullugu ingerlakkutsigu. Kisianni maannakkut ajoraluartumik Amerikkarmiut soorlu piumasaat naapertornerullugit ingerlasoqaqqilerpoq. Arfanniap nalaanili qanga arfanniartartoqarallarmat 1500-kkunninngaanniit arfanniat oriserusullutik uagut kaffinnik, tiinik, patroninik siuaasavut tuniorartarlugit kiffarisarsimavai. Taannalu nunasiaataajunnaarluta 53-imi inissikkatta aningaasarsiornermik ikaarsaarnitsinni aningaasarsiorsinnaanerput. Qallunaat aallaavigalugu aamma nunatsinni ingerlanneqarsimavoq nunat inuit aallaaviginagit. Taamaammat maannakkut nunarput nunat inuit aallaavigalugu ingerlaqqinnissaq Amerikap isumaqatiginninniarneqassappat kalaallit minnerpaamik isumasioqatigeereersimallutik partiinik assigiinnik naapereersimallutik Amerikkamut saqqummiisoqarsinnaasariaqarput suut piumasarinerippput nunat inuit aallaavigalugit. Kikkut naalakkersuisuunersut qanoq isumaqarnersut apeqqutaatinnagit ataatsimut inuiaqatigiit siunnerfissaat eqqarsaatigalugu taamaammat taanna alloriarneq suli annertusaqqittariaqarpoq. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa qularnanngitsumik aamma arlalippassuit malinnaanerminni ilaasa isornartorsiulaarsimavaat, qanoq oqassanerpugut, ileqqorissaarniarsaraluunga massakkut oqarniarsarigama. Immaqa taamaattariaqarulanngikkaluarpoq imminik. Sooruna allaffissornersuarmut aasiit aningaasaliisoqarniartoq. Taanna arlallit suaarutigivaat. Akerlianik aamma oqassaagut ila ukua aningaasalersorniagaanngooq tassa uagut landskarsimut aningaasaliilinngillat. Taanna ersarissorujussuarmik uteqqittariaqarpara. Uagut aqutassarinngilagut taakku aningaasat. Uagutsinnut iluaqutissatut inissitaanngillat. Amerikamiut ukua, Amerikamiut sulisunut aningaasaliisut uagut nunatsinni suliniassammata paasisassanik aallerniarlutik. Taanna ajunngilaq paasinartorujuuvoq inissisimaffiat. Taava tupinnarami qiviassagaanni USA 83 millionerluni 2020-21-lumut katillugit, tassa ukiumut massakkumiit 21 naaneranut, ukioq ataaseq affarlu ingerlanerani 80 millionit missaanni atugassaat, taakkumininnguit aningaasat kisiisa atorlugit siunnersuisartumininnguit taama ikitsigisut atorlugit inerisaasinnaasimappata. Sooq taava 100 millionilikkaat ukiut qassit atornikuuagut uagut inerisaaniarsaraluta qallunaanik siunnersortilersorluta. Taava kukkusumut ujarlertarsimassaagut siunnersortinik. Taamatut nalilissavarput. Imaluunniit qanoruna naliligassaq. Tassa pissanganartoq aamma uatsinnit malinnaaffigissallugu qanorukua piniartut. Tassami Amerikkarmiut nunarput inissisimanera pingaaruteqartorujussuuvoq Amerikkarmiunut. Tassa russit aamma Kinamiut nunarsuup illuata tungaaniikkaluartut nunatsinni sunniuteqarniarnerat Amerikkarmiut uippallersimaarutigisorujussuuaat. Sorsunnersuup nalaaninngaanniit maannakkumut Amerikkarmiut nunarput soqutiginarpianngitsut inissisimaffigiarlugu, Nord Poolip sikuerukkiartornera nunatta qeqqaa avannaarsuatigut umiarsuit ingerlaarsinnaanngornerat aqqartartut russit atortorissaarutinik neriartortitsinermut annertuneriartuinnarnerat ilutigalugit nunarput soqutiginartorujussuanngorpoq. Taamaammat uanga Piilip kalerreqqaarmara aningaasat qanoq annertutigisut nunatsinni tunniunneqarnialersut oqarpunga nul pingasut puigorsimavaat taavalu. Joo. Nul pingasut puiguinnarnagit koruunimik allattoorsimavaat dollarsiusussaagaluartut. Taamaammat neriussimagaluarpugulluunniit aqqusinikkut allatigullu pituttornata uanga piumasaqaatigut aallaavigalugit niueqatigiissinnaanera ilinniartitaanikkut Igaliku aftaalemi uagut aamma Hans Enoksen Siumumi siulittaasuugallarami angusimasaat tamakku inerisaqqillugit niuerneq pitsaanerusoq Europami parnaarussisimanera qallunaat EU-mi ilaasortaanera peqqutigalugu uagutsinnut aamma sunniuttarami. Taamaammat ammanerusumik pitsaanerusumik suleqatigiissinnaanerit Qallip Islandikkoortut toqqaannartumik Amerikamut ammalernera niuerneq pitsaanerusumik inissiffissaraluagut ajoraluartumik nunap inuani iluaqutaasussat taakkartorneqanngillat annertuut assigiinngitsut aatsitassarsiorneq soorlu una Amerika soqutiginerullugu salliutinnerullugu taanna pigaat Kinamiut allallu aatsitassarsiorsinnaasut naalakkersuisut akileraruteqanngingajattumik neqeroorfigisaat taakku mattunneqarniartutut isikkoqarpasippoq. Taamaammat eqqumaarittariaqarpugut aamma Amerika piumasaqarpallaarluni piniarpat taama annikitigisumik tunniussaqarluni naameerluaannarutigu immaqa ajunnginneruvorluunniit. Tassami qularnanngitsumik eqqartorneqangaatsiarsinnaavoq, unammilleqatigiinnerup aqqani ilumut sumut inissilernersugut pitsaaneruva ajorneruva. Massakkut soorunami toqqaannaq oqarsinnaanngilagut suna tamaat ajortuusoq. Tassami niueqatigiinnikkut nunarsuarmioqataanerput uagut aamma aallukkusupparput. Inuiaqatigiinnut iluaqutaasussat sumik akit soorlu apparsarnissaannut angusaqarniassagatta. Qiviassagaanni uani USA-jugaluarpat, Kinaagaluarpat, Ruslandiugaluarpat, Danmarkiugaluarpat, assigiimmik qiviartariaqaraluarparput tassa una pingaaruteqartorujuk. Kalaallit Nunaat naalagaaffinngornissaat aqqutissiuinerata tungaanut imaat ilarisaatut qanoq paasisat ilikkakkat allamiut maanga nassataat nunatsinniitissinnaavagut. Qanoq sungiusarsinnaavagut kalaallit una piginnaaffigisimanngitsarput, ima taama taagaanni allat naliligaannik allallu tigisittariaqarlugit siunnersortit qanorlu nunatsinniilertissinnaavarput taanna nalunngisaq. Tuluttut ateqarpoq successor planning. Tassa tullersortit, tullersortigisat ilinniartissallugu illit ullut arlaannik tunuassaguit taanna aqutsisunngorlugu soorlu siusinnerusukkut takusarnikuuvugut ila, kilisaanniittut naalakkat aquttunik ilinniartitsisut taava ullut arlaannik taanna aquttoq naalaganngorluni. Tassa taanna periarfissaq ujartortariaqarparput qanoq iluatsinneqarsinnaanersoq. Imatut oqaannarnani, torrak siunnersuisortaarpugut nutaanik allatut oqaasilinnik. Tassa. Allanngoqqittoqarnanilu allamik. Ila Anton Zeeb uani kingulliup apeqqutaa. Ila sullissisussatut siuttussatsinnik qinersisarpugut innuttaasut nammineerluta nunani allani isumaqatigiissusiorsinnaanngilagut tupinnaqaaq aningaasaliissutinik akerliusuusaarnersi aatsitassanut qallorneqarnissai akerleralusiuk Uummannaq. Tassa uanga akerliuniaannarluta akerlerinngilagut kisianni qaqqat pisuussutigut piiarneqarnissaat mingutsitsissappata Teknologiit ineriartornerat ilutigalugu siunissami kinguaatta taakku iluaqutiginiarpisuusut bankitut toqqorsimagallarniarlik mingutsitsinerussamik siunertaqartumik mingutitsinngitsumik piiarneqarsinnaanngippata. Tassa taanna aalajangiussimavarput, aamma aalajangiussimajuarnerani oqartuartaarusiinnaanngilarput qineqqusaarnermut taanna toqqammaviginikuuarput. Kisianni uani isumaqatigiissut aap naalakkersuisut atorfinittaasa isumaqatiginnittut naalakkersuisut saqqummiutiinnarpaat Inatsisartunut, Inatsisartut naalakkersuisunut sulititsisuugaluarput. Ataatsimiititaliaq aatsaat ullumi ilisimatinneqarpoq, ilisimatinneqaannarluni qanoq aalajangertoqarsimanersoq. Peqataatinneqanngilarluunniit, taannaana pigipput. Kisianni aamma isumaqatigiissut anguneqarsimasoq. Soorunami nunatta aningaasarsiorneri maannaanngitsumik aningaasannguit tamarmik atorfissaqartissinnaavagut. Nunap inuit pitsanngorsaaffiginiassaat kisianni uku sunniuteqartussaanngillat. Aningaasat kaaviiaartitat qiviassagutsigit skattit procentinngortut skattit procentit ataasiluunniit uuma angusimanngilaa. Suu. Kisianni pituttorsimassaagut Amerikami maannaanngitsorujussuarmik uagutsinnut aamma akisuunngorsinnaavoq. Rusland niueqatiginissaanut, Kina niueqatiginissaanut, ila aalisakkanut tuniniaasuugatta, siunissami aatsitassarsiornermi inissisimassagutta, pituttorsimanngitsumik inissisimasaqarput kisianni Amerika qangalili ikinngutigiuarparput, taanna aamma ajorinngilarput. Suu. Taamaammat politikkikkut una aaqqinneqarsimanerup taakkartoripput pitsaanerusumik sukumiinerusumik peqataatinneqarluta inissittariaqarput. Manna qallunaat nilliapput, aarleripput, Soorlu Jespersenikkut, imaannaanngitsumik tiguaat partiit amerlanerit Danmarkimi. Kisianni isumaqatigiissut saqqummiunneqartut qiviaraanni siunissami aarlerinissami peqqutissaqarput taamaammat niuerneq pitsaasumik aallaqqaataaninngaanniit inissinnissaa pingaartikkipput. Tassa aamma uani immaqa pingaartorujuuvoq Antuup allataanut. Antu inuttut illit, isummernerit ataqqivarput aamma soorunami nuanneqaaq allattarassi maanga. Tassa taamaammat ersarissumik tunngavilersuutigut aamma saqqummiunniartarpugut, paasinniarlugu soorlu akerliuniaannarluta akerliuneq ajorpugut. Uani paatsoorsimasat neriuppunga immaqa paasisimassagit unnummut apeqqutaatillugit qanga malinnaalersimanersutit, tassa ersarissumik aamma taakkartoreeratsigu aamma tusagassiorfinni nalunaarutigineqareerpoq. Nunatsinnut aningaasaliinngillat Amerikamiut. Taakku, 83 million, Jensi katattoorpara. Amilaarigaana. Aa, arraa. Aningaasaliissutit taakku, Amerikamiut sulisuinut naleqqussagaapput siunnerfiupput. Nunatsinnuunngilaq, nunatsinnut aningaasaliinngillat. Aningaasanik nunatsinnut akiliuteqalinngillat. Sunniuteqalinngillat ilinnut uannullu ulluinnarsiutitsinnut. Taamaammat aningaasaliissutaanngillat. Taanna kukkuneruvoq taamatut atussallugu, oqaaseq. Kisiannili imatut paasisassaavoq, Amerikamiut aalajangersimapput namminneq sulisuminnik aningaasalersuiniarlutik nunatsinnukartitassat Naalakkersuisut angersimasaat paasissutissanik aallertinniarlugit naalakkersuisoqarfimmut imaluunniit suliffeqarfiutitsinnut ikkussorniarlugit Amerikamut paasissutissanik, angerlaassuiniarlutik nunatsinni qanoq pissutsit innersut. Ajortussaqartittutut oqanngilagut, taamaasioqqusaanngitsut, mianerisassartaali taanna eqqumaffigaarput, tassa taanna neriuppunga paasinartoq. Taava 2033 Jonathan UK Funk. Ila aamma soqutiginartorujussuarnik apereqattaartarpoq. Aamma piniarneq aalisarneraat eqqartoratsigu ilumoorami nunatta pisuussutaani nammineq pilersornerulersinnaanermut qanoq suliniuteqarpisi. Aalisartunut piniartunullu ilaqutaasussaagami. Tassa taanna uagut politikkikkut pingaartitarisorujussuuarput. Aamma aalisakkanut ilanngullugu, imma naasui inuutissarsiutit nutaat, aalisakkat, maannakkut atorluarneqanngereersut, atorluarneqarnerunissaat assigiinngitsut uani politikkikkut isummersorfigisarparput saqqummiuttaartarlugillu. Taamaammat nunap inuit aallaavigalugit inissinnissaq. Soorlu aamma uani unnummut saqqummiisoq qalerallit eqqartullatsiaratsigit, Pilu Chemnitzip, 2025 qaqilerpaa qullukkiorneq annertuumik ingerlanneqartuupput maanna kiilumut 700 kroneqartarlutik, Pisiffimmi Brugsenimi 700 kroneqartut Pisiffimmi 650 kroneqartartut. Assersuutigiorluni taakkartuinnarami allaat 4 milliardit isertinneqarsinnaasut taakkartorpaat qullukkiornermi qaleralitta tamarmik nunatsinniittut tamakkiisumik atunngikkaluaraanniluunniit. Taamaammat atorluaanerunissarput soorlu Upernavimmi uagut assersuutigikkajuttarput taanna Upernavik. Fabrikkeqarpoq Royal Greenlandip pisiniarfiit saninnguani eqqaani anigutta silatinnguaniittoq. Kisianni taassuma qaleraligutta avammut aallarunneqaqqaartarpoq umiarsuakkut avataaniissinnarlutik poortorneqarlutik Upernavimmi umiarsuakkut utertinneqartarput taava pisiniarfimmi qerititsivimmut aatsaat ilineqarlutik. Akisoorujussuanngorsimasarput angallanneqarnerat orsussamik atuerujussuartarput. Ila nunatsinni naleqqunnerusumik nammineq pilersornerunissarput pitsaanerusumik aqqutissiuunneqarnissaa, ingerlannissaa pikkorinneruffigineqartariaqartoq selskabininngaanniit noqqaassutiginerusariaqarparput. Selskabinut akulerunnerusinnaasariaqarpugut nunatta inuisa akikinnerusumik peqqinnarnerusumik pitsaanerusumik pinngortitaq tunniussinnaasaa atorniassammagit. Taanna neqissaqarnerit taakku unnummut taakkartorikkagut killilersuinerujussuarmik sunniutai. Avammut nannut amii mattunneqarsimanerat niueqataasuunnaarnerat naalakkersuisut nammineq suliarinikuusimavaat avataaninngaanniit suli piumasarineqanngitsoq. Qilalukkat tuugaavit elefantinut assersuullugit suliarineqartartut inissinneqarnialeqimmata killilersugaarujussuarput. Uppernarsineqareernikuugami nungulertutut ulorianartorsiuttut taakku inissisimasuunngitsut kisianni 16-imi qaffasinnerpaami inissisimallutik ilaallutik. Taamaattumik paasititsiniaaneq annertunerusoq paasineqarnissarput saniatigut nunatta iluani niuerneq aaqqissuutassaruna naqqaninngaanniit tamaat nunap inuanut naleqqussarlugu. Taamaappoq. Tassa John Peter Nielsen aamma arlaleriarluni allallattaarpoq una kingulleq tigulaarpara. Ima paasillugu USA-p aningaasaliissutai tassaapput kilitsissiatut akueralugu nunarput nakkutigalugu, spionage taanna ila, kilitsissiaasinnaanngillat, uagut nunatsinni akuerineqartillugit nunatsinniippata. Tassami kilitsissiaaneq isertuussinermik aallaaveqartarami. Kisianni paasivara taanna oqariartuutit aap tassa nunat allat sinnerlugu maani sulisussat. Ilumoorpoq nalinginnaasumik kilitsissiat taakkartorneqartartut suliassaata ilarilluinnarunarpai taakku suleriaasassat. Taamaammat aamma qisuariartut qallunaarpassuit Folketingimi issiasut ajoralugu una susoqalertoq una qanoq inissisimasut soorlu Danmark avaqqullugu inissittut. Qiviarutsigumi ila 2015-imi naluara kukkussutaanersoq imaluunniit ajorineqanngiinnarnersoq 2015-imi ATS-ip tunngatillugu. Naak uagut aatsitassat oqartussaavigigaluarlugit akueraagut qallunaat oqartussaavileriasaaraat uran pillugu. 2018-imioqqooqaaq aamma niueqatigiinnissamut isumaqatigiissusiortoqaraluarami Kalaallit Nunaat Savalimmiut Islandillu akornanni. Qallunaat aamma taanna atorunnaarsippaat, uunga Danmarki sinnerlugu atsioqatigisaqarsinnaannginnatta uffa Danmarkimut tunngassuteqanngikkaluartoq. Taava massakkut oqartussaavilernikuusagut pingasut takornariaqarneq, aatsitassalerineq, ilinniartitaanerlu. Taakku USA-p qiviarpai oqarluni ajunngilarmi taakku oqartussaaviussigit, qanoq ilillutit suleqatigisinnaavatsigit. Taanna ujartuineq paasinartorujuuvoq. Aamma imaanngilaq tamatigut ajortuusoq. Kisianni taava massakkummita qallunaat Folketingimi ilaasortat qanoq qisuariarpat, qanorlu inissisimassappat ulluni tulliuttuni paasilerunikku USA maani nunatsinni killeqanngitsumik tassani paasissutissanik piartorsinnaasut taavalu qallunaat suliffeqarfiisa ilaarlugit paasissutissanik akeranngitsunik immaqa toqqaannarnerusumik pisinnaalerlutik. Tassami sungiusimarput soorlu Jensi taakkartoreera 1600-kkunni 1721-mili immaqa taannalu sioqqutilaarlugu nunasiaataalerattali. Qallunaat maani nunatsinni oqanngippunga akeqanngitsumik ilumuunngilaq aamma taamatut eqqunngilaq taamatut taassallugu kisianni nunatsinni paasissutissanik pisarnikuullugit sulisoqartarnikuullunilu qallunaanik tamatigut ingerlajuaannarneq taanna sungiusimanilernikuuarput. Massakkut Amerikamiut aamma taamatut peqar inissikkusullutik, immaqa oqartuarsinnaavut torrallaallutik taamatut ujartuisimarpasillutik suna oqartussaavigilernerippput inissinniarsarisimassallutik. Taamaammat kilitsissiaasinnaanngillat, ima illersulaarukki aamma Amerikamiut taamatut oqarlunga naalakkersuisut qaaqqusariippassuk taanna nalunnginnamikkit suna aamma kingunerisinnaagaa imaluunniit suna akiginerlugu. Tassa akuerinikuusaat aana akia killeqanngitsumik paasissutissanik pisinnaanissaa imaluunniit qanoq inissisimanersut tassa ammasumik iserfigereerpaat taanna aalajangiineq. Taava Facebookiminngaanniit toqqaannartumik ilaasa aamma uleriisorlu allaffigisaramitsigut Per Petersen allaffigivara toqqaannaq akilaarsinnaaviuk Paamiumineersoq aalisartoq Erik, Jens Erik Nikodimussen. Taava misissuleraangat uterlunga takulaarpara 2015. Jens Erik Nikodemussen qaqilersimavaa umiatsiaaqanngitsut aalisarnermut piniarnermut allagartamik imaluunniit aalisarnermut licensimik pisinnaaneramik. Aana. Aap. Taava nammineq umiatsiaaqanngitsut allagartaqalermata eqqumiiginartalerami umiatsiaaqareersullu qinnuteqaraangata itigartitaasarlutik. Tassa taanna ilumoorpoq nalilersoqqittariaqartoq soorunami inuusuttut bankimut, ingammik Grønlandsbanki maannakkut mattussilluni umiatsiaararsortunut aamma peqataalerpoq. Upperineqanngitsutut ikkannarpoq aningaasarsiornikkut ilaqutariinnik pilersuisinnaanermut umiatsiaararsorneq aamma qaffasissuuvoq. Soorunami millionerpassuarnik kaaviiaartitaqartanngillat kisianni sulineq ilungersunartuugaluartoq, annertuugaluartoq, eqiasuittut, eqeersimaartut ilaqutaminnut naammaginartorujussuarmik pilersortarput, nammineq illusisinnaanngortarput, allarpassuartigut pitsaasumik inissittarlutik. Kisianni aalisarneq uneqattaarluni pigaangat imaluunniit pisassat nungoqattaarpallaaraangat soorunami aamma aningaasarsiornerit innarlerneqarsinnaasarput. Kisianni aningaasatigut aallerfigineqartarnerat pension 10 procentimik imaattorput, umiatsiaaqqamik pitaarsimasoq 20 procentertarput, 30 procentertarput, qalerali qaqinniaruniuk, suli qaqiinnarlugu tunitsivimmi tuniguniuk, landskassimut afgiftimut akiliissaaq 4 procentimik, taamaalilluni 40 procent tungaanut aallareeratta, suliluunniit aningaasarsiassaminut akileraarutaa tikinnagu. Taamaammat Oorisiamut annertunerpaarpaarpaartaan inuiaqatigiinni iluaqutaasumik aalisartut tunniussiinnartanngillat, kisianni nutarterisinnaanissaminut aamma innarlerneqarujussuartarput. Taamaammat Partii Naleqqaminngaanniit aamma ilungersuutigisimavara Pele Brobergillu naalakkersuisuullatsiarnermini suligasuarnermigut ilaatigut suliaripallataat ilagivaat motorit tamakkiisumik ukiut siulleq ilanngaataasinnaanngussasut ukiuni qulinut agguarnagit. Umiatsiaartaat iluatsinnikuunngilarput, taanna suli ukiuni qulinoorpoq uggornaraluartumik. Taavalu aamma snescooterit ukiunut ataasiarluni inissiinnarnissaat pinngilarput, afgifteerunnissaat aamma taakkartorparput, ATV nunaqarfinni atorneqartoq aamma taamaalillugit. Aalisarneq ataatsimik isigigaanni Royal Greenland maannakkut imaluunniit suliffeqarfissuit periarfissatuaalerput aalisartunut pituttuiniarlutik angallatissaanut tunniussisarnera maannakkut atugaasorujussuanngorpoq. Taakkulu erniakkaajupput, akisoorujussuarmillu inissinneqartarput, amerlasuunngorlugit ataatsimik pisiarisaraluaraat akikinnerusumik aalisartunillu iluanaarniarfigineqartut inissittarput, ernialersugaasarlusut annertuumik. Taavalu ukiut pingasut iluani imaluunniit sisamannguit sivisunaassappat amerlanerit pingasut iluanni akilersupallanneqartussat inissinneqartarput. Taamaammat pitsaasumik akileraartarnikkut aamma afskriverisinnaanera ukiut siulliit taama akilersuitigissappata pitsaanerusumik aqqutissiuuttariaqarpagut. Taamaammat licensimik tunniussisarnermiinnaanngilaq, kisianni aamma aalisartunut taava inuusuttut aqqutissiuunnerata saniatigut aamma pitsaasumik inissittoqartariaqarpoq. Kisitsisit qimerluulaaraanni qaleralinniarnermi maannakkut kisitsisit misissorneranni qaffasinnerpaajumiipput 50-ininngaanniit qummut ukiullit. Tassa ukiualinnguit qaangiuppata maannakkut inuusuttut ikaarsaartinngikkutsigu umiatsiaararsortumik siunissami qanittumi misilittagaqannginnerusunik peqalissuugut. Taamaammat naligiinnerusumik inissisimajuarnissaa unamminartut ilagivaat politikkikkut akisussaassuseqartumik ingerlatsissagaanni. Amerlavallaalinnginnissaa taanna unamminartut ilagivaat immikkoortitsinngitsumik iliuuseqarniarsarissagutta. Takisoorujussuusinnaagaluarpoq kisianni naalisarniarsaralugu taamatut akisussuteqarfigilaarpara. Tassa qularnanngitsumik unnummut sammisinnaasagut amerlaqaat. Uani aamma Facebookimi ujartuilaarpunga arlallit qanoq isummeqattaarneranni assigiinngitsunut. Ilissi kisissi allattusi uani qanoq oqassuunga nalinginnaasumik qiviarneq ajoratsigu aamma soorunami Facebookimi nalinginnaasumik Sermitsiami, KNR-imi, e-mailertut, Messengerikkut allattut. Tamarmik tassa qiviallattaallugit pisarpugut, taamaammat isummertarnisi pingaaruteqaqaat. Nalinginnaasumillu ingerlatsisarnerput una aallakaatitsigaangatta qujanartumik arlalippassuit aamma malittarpaat, tassa allat taggerlugit, atii allallugu kommentarini imaluunniit likerlugu imaluunniit, takuara qanga kingullermiunerpoq politikkikkut oqalliffimmi delerusukkaanni, quppernerminni delerusukkaanni allat peqataasikkussigit. Periarfissaavoq aamma amerlanerusut oqallinnermut peqataasinnaanissaannut uani livernitsinni. Nalinginnaasumik tamatta ullut tamaasa isumaqatiginneq ajorpugut, kisianni ileqqorissaarniarsaraluta aamma pisarpugut. Uani taalaarusuppara soorunami caps lockimi atilik tassa allatat angisuunngorlugit, allallugit, naluara assersuunneqarsinnaanersoq suaartarnermut kisianni allaaneruallaanngilaq caps lockilernasi, caps lockilerlusiluunniit allakkaluarussi uagutsinnut atuarneranut. Assigiipperaartorujuupput uani systemimi isikkua. Kisianni aamma eqqaasissutigeqqilaassavara unnummut Jens Napaattooq Partii Naleqqap nittartagaani Facebookiani, Partii Naleqqap Facebookiani, uanga Facebookinni aammalu Partii Naleqqap YouTubeiani ataatsikkut aallakaatitsigatta 100 sinnilaarlugit massakkut malinnaapput. Kisianni peqataaffigisaat suminngaanniit malinnaanerit assigiinngippoq. Taamaammat ilissi takusinnaasasi allatat, allat takusinnaanissaat qulakkeersinnaanngilarsi. Kisianni uagut takusinnaasarpagut allatasi tamaasa, taamaasillutalu Jens Napaattuup Quppernaani malinnaagussi uanniit Naleqqamiit imaluunniit YouTubemi malinnaagussi takusinnaavagut uani uagut ilissi allatasi. Taamaammat ilaatigut immaqa misinnarsinnaagaluarluni allattoqarpiarsimanngikkaluartoq akineq ajortugut, kisianni allanik sammisaqartugut, aallaaveqarpoq immaqa allat malinnaasut allamiit allataat uagut takusaratsigit. Neriuppunga paasinartoq. Kisianni tassa taanna aallaavipput nalinginnaasumik uani aallakaatitsigatta tassa. Kanalit massakkut sisamat atorlugit aallakaatitsivugut. Nalinginnaasumik innersuussineq ajorpugut sumi malinnaassanersusi. Kisianni uani coronarnera nalaani nalunaarutiginereernikuuvoq YouTube aamma Facebook ilaatigut ajornartorsiulaartartut. Ajornartorsiutaalissagaluaruttalu misileerparput ataasiarluta malinnaaffigineqarnerpaaq tassa unnummut takusinnaavara uanga Facebookiga. Tassunga ilaatigut nuutsittariaqartarsimassavagut malinnaasut. Kipisillugu malinnaaffigitsinneri. Taanna taalaariarlugu qujassaanga massakkut malinnaasut arlalippassuusi, likerisarassi aamma quppernitsinnik taamaasillugu likeriinneraangassi aammalu una følger tooraagassiuk taamaasilluta malinnaatinneqartarlusi qaqugu liveissanersugut. Nuanneqaaq taamatut malinnaarusunnersi, naatsunnguamik taalaarusuppara. Jensi arlaannik soqarpit? Tassa. Saaqqippit? Malunnarpoq Amerika immaqa sammineq tassunga killiffigigaat soorunami Kangerlussuaq Pituffillu aamma taakkartorneqaraluarput. Tassa ukiorpassuarni taakku inissisimasuuffiusimapput aamma politikkikkuuna nalilersoriffigisaqarput. Amerikamiut mingutsitsisimanersut salissagaat tamaviaarutigisarsimasatta aamma ilagivaat politikkikkut ukiorpassuarni tamaviaarutigineqartut maannakkut aaqqiiffigineqattallaartusi inissisimalerput malunnartorujussuuvoq Amerika nunatsinnut Trumpi sioqqullugulu soqutiginninnera annertusiartuinnavittoq aamma ukiuni aggersuni milliartoqqinnavianngilaq. Taamaammat silattusaarluni inissisimaffiginissaa pisiarineqannginnissarput tassa anersaakkut aamma periuseqarnikkut akilersorneqartut imminnut pituttorneqarpallaannginnissarput politikkikkut mianerisassat annertoorujussuit ilagivaat. Kinamut attaveqarnerput, niuersinnaanerput, Ruslandimut niuersinnaanerput innarlerneqarnatik inissittariaqarput aamma Amerika pingaarteqiguniuk nioqqutissat nunatsinni akisoqisut 4000 kilometer sinnerlugu assartoqqaartariaqartut Island aqqusaarlugu Amerikamukalersinnaalissagaluartugut pitsaanerusumik aamma siunissami aqqutissiuineqarnissaa politikkikkut aamma suliassaapput pissanganartut ilagilluinnagaat. Taamaammat nalilersugassat tassaniiginnanngillat taamaammat ullumi saqqummersumi immaqa amerlasuut tupaallaatigisaatitut Amerikamiunut uagut ikinngutaasutut misigisimagatta qanimut suleqataarusuffigigatsigit qallunaat nunamut allamut sillimaniarnermullu ataatsimiikkaangamik nunarput qaffassaatigiinnarnagu uagut nunap inuit peqataanerunissarput aalajangeeqataanerunissarput nammineq oqalussinnaavugut, nammineq isummersorsinnaavugut, qallunaat aqqusaaqqaanngikkaluarlugit taakku isummersortikkunnaarlutik nammineq isummersinnaanerput aqqutissiuuttariaqarput, tamakku aalajangiusimavagut politikkeqarnitsinni pitsaanerusumik nunarsuarmioqataanerput annertusiartornissaa politikkeqarfiusorujussuuarput, taanna ullumi killiffitsinni aamma soorunami tupaallannalaarpoq aamma Piilip kusanartumik oqaatigisaatitut Naalakkersuisut siulittaasuat nersualaarpaa, tassani immaqa aperisinnaavakka sunaana peqqutigalugu Naalakkersuisut siulittaasuat nersualaarit. Tassa nalinginnaasuugunanngilaq uanga Naalakkersuisut siulittaasuat ulluinnarni nersualaassallugu tassami imaanngitsoq nersualaarusunngikkinga. Kisianni tunngavissaqartillugu soorunami pisussaatitaagama aamma uanga unneqqaallunga qassallunga nersualaarsimallugu ullumi inissisimagatta imatut. Tusagassiorfiit uagut attavigeqqaaramitigut soorlu taakkartoreeringa soorlulusooq nunarput pisarineqarpoq. Paasissutissat saqqummiunneqartut saniatigut suli oqaluuseritillugu soorlulusooq nunarput pisarineqalersoq. Taava oqaluuserinerani Naalakkersuisut siulittaasuat ersarittumik oqarami aamma uanga ilalerpara nunarput pisiarineqalanngilaq. Allatut ajornarmat tassa soorunami ilalerpara oqarlungalu ilumoorluinnarpoq nunarput pisiarineqalanngilaq. Amerikamiunuku ukua aningaasaliisut Amerikami sulisussanut maanngartitassanik. Nunarput arlaannik imatut tunilinngilaat allalu pillugu. Taamaammat Naalakkersuisut siulittaasuat tassani ersarissorujorujummik oqarmat nalinginnaasumik aajukua piumasarisimasumik kissaatigisimasarput una isertuutissavarsi aatsaat Naalakkersuisut qanorsuaq aalajangiisinnaanernut aalajangiisimanerannut qanorsuaq tunngavissaat ilissi paasitinnissaat tungaanut isertuussaasimasut isertuukkunnaarpagut oqaatigisinnaavasi, oqaluuserisinnaavasi. Taamaasilluta oqaluuserinerani aamma immaqa oqarluaannarani peerniassaaq una kia pisiarivaatigut sooruna pisiariniaraatigut sunaana akiniaraat. Massakkut ersarissumik taamatut periarfissiippaanga uanga aamma ataatsimiititami ilaasortaasunga oqaluuserinissaa. Sunarpiaq imarineraa uanga naluara. Memorandum of Understanding taamatut ateqarpoq tuluttut isumaqatigiissuteqarfigisimasaa siorna Erik Jensenip atsiugaa Amerikamiullu atsiugartik taanna. Taannagooq tunngavigalugu aallaavigalugu massakkut taamatut inissisimapput. Taanna aallaavigalugu oqallinneq ammarsimanngitsuuppat, Naalakkersuisut siulittaasuat oqarsimasuuppat naak suli isertuussutissavasi makkua, taava naluvissorsimassagaluarpoq qanoq imaqarnersoq, una oqariartuut aningaasaleerusuppugut, imaluunniit Kalaallit Nunaannut aningaasaliisut Amerikamiut ambassadøri Danmarkimut oqariartuut taava qanoq isumaqarnersoq nalusimassagaluarparput. Kisianni qujanartumik taanna paasivarput oqaluuserisinnaanngorlugulu uagut. Massakkut liverpunga, siullerpaamik misilippara oqaatigigalugu, oqaluuseralugu, ataatsimiititaliami tassani suliarisimasarput ammasumik oqaluuseralugu. Tassa taama immikkuullaritsigaaq taanna aalajangiussimasaq isertuunnagu una oqaluuserisinnaagipput. Taamaammallu aamma nersualaarsimallugu uanga Naalakkersuisut siulittaasuat. Tassa taanna pisariaqartikkatsigu innuttaasut ineriartussappata, ujartuisariaqaratta qanoq peqataatitsinerusinnaanerluta innuttaasunik politikerinik aamma massakkut immaqa oqaluuserisinnaavarput piffissaatillugu Inatsisartut peqataatinneqarsinnaasimanersut imaluunniit ajunnginnersut taanna aalajangigaat taanna ajunngilaq kingumut qiviarlugu oqaluuseriumaarparput. Taava aamma ila tassunga tunngatillugu 2055 Kina Ruslandillu inunnut toqoraasarput. Oqaasertaliunneqarpoq Kina Ruslandilu eqqaagatsigu. Tassami mianerisassaapput Kinamiut Ruslandimiut aqutseriaasaat demokratiimik ineriartorsimasunut eqqarsartariaaseq allaanerujussuummat. Aamma Ruslandi saniatigut Kina saniatigut muslimitut eqqarsartut aamma nuna inerisimanerusutut nammineq taasartut, aamma mianerisassatut aqutseriaaseqarnera Biibili Korani aallaavigalugu ingerlatsisaramik. Uagut tamakku qimannikuullugit inuiaqatigiit demokratiimik ingerlatsisut pingasoqiusanngorlugit akisussaaffik inissisimallugu illersorlugu inissisimasuusugut assersuusinnaasarpagut. Kisianni Kina imatut ineriartorsiuvoq aningaasarsiornikkut ukiuni kingullerni uani ingammik kingullermi taamatut ineriartornera unikaallakkaluartoq kisianni siunissami aningaasarsiorfiit qaffakkiartortut ilagissavaat ilagiuarlugu inissisimasussaasussaavoq inoqartorujussuuginnanngilaq taamaammat isiginngitsuusaaginnarlugu inissisimagaluarutta angusaqarnavianngilaq taamaammat qallunaat aamma nammineq taama inertertaraluartut ulorianarneraluarlugit ukiut tamaavisa millionerparujussuarnik aningaasaliisartut naalakkersuisut suliffeqarfippassuit Kinamut utikajaaginnavipput niueqatigivaat. Aamma tamatuma takussutissartarivaa atortorissaarutit sunaluunniit tamaani nunatsinniittut qiviarutsigu ataatakuun Made in China. Amerlasoorujussuarnik qaqutigoorujussuaq takusarpugut Made in USA. Taamaammat niuernikkut pitsaasumik inissisimanerat pitsaanerusumik niuerneq aallaavigalugu aalisakkanik niuerfiginissaa pitsaanerusumik taanna paaqqutariaqarlugu ineriartuartariaqarparput. Aamma Rusland taamaappoq. Savalimmiormiut siuarsimasuupput allaffissornikkut namminneq oqaatsitik atuinnanngilaat tamakkiisumik uagut nunatsinni qallunaatuinnanngilaq ingerlavoq kalaaliugaluarlunga qallunaatuunngortinngikkukku Inatsisartunulluunniit oqaluuseriassanngortitsisinnaanngilanga maannakkut. Politikkikkut taamaammat tamakku suliassat saniatigut aamma niuerneq Ruslandimut taakku Savalimmiut pikkoriffigisimasaat assersuutigilaassagukku kapisilinniarneq Europamiut innarlermassuk toqqaannartumik pisassiissutigineqartartut avammut matunneqarmata Ruslandimut akia pitsaanerungaartumik aaqqeriasaarpaat. Taamaammat ataasiinnarmik pituttorluta piumaffigineqarluta toqqusanersinneqarsinnaanerput annikinnerussappat politikkikkut eqqarsarluarneq pikkorilluta inissisimasariaqarpugut nunap inuit pitsaanerpaamik iluaqutissaannik ujaasinikkut. Taamaammat Amerikamut kammagivavut, ikinngutigivavut, aamma illersornissarput pingaartitarigaat nalunngilarput kontinentip tassani inissisimaffiginera aallaavigalugu pissusissamisoortorujussuuinnarani inissisimanera akuerisariaqartut ilagivaat kammagigaluarlugilluunniit kisianni aamma piumasaqarfigisinnaasariaqarpagut tamarmik qulaaninngaanniit akilillattaaginnarluta naalakkersorluta inississanngilaatigut. Ukiorpassuarni qallunaat uanga ilaanni oqaatigisalernikuuara nuliatut pissusilersorfigivaatigut pilersorluta aningaasarsiorlutit nammineq aningaasalersuisuullutit illup iluani suna tamaat aalajangerniarsarisarpaat, illup silataani qanoq qalipaateqassanersoq aalajangerniarsarisarpaat, illutsinninngaanniit anilluta angalaassagutta nammineq oqaloqqunngilaatigut nammineq oqariartussapput taava uagut taakku oqariartorfigeqqaassagutta taakku oqaloqatigerunik uterlutik angerlarunik uagutsinnut oqaluttuuteqqissavaat qanoq akisimanersut taava uagut piumasaqaqqissuugut naamik nammineq qanoq pequteqassanersugut angerlarsimaffitsinni inersimasunngoratta soorlu aamma taaneqarsinnaagami Danmarki uagut meerarisimagaatigut taama isiginiartarmatigut Danmark uagut anaanarigipput kisianni maannakkut imatut inersimatigilersimavugut nammineq aalajangersinnaanngorluta nammineq illorput akissaqartikkusullugu iliuuseqarusulerluta nammineq oqartussaaneq angerlarsimaffimmi tigurusuleripput. Politikkikkut tassani killiffeqarnerput nunarsuarmioqatitsinni aap mianernarsinnaasumik pissusilersoraluartunik toqoraasartunik Kinamiut Rusland niueqateqarnerput tamakku unitsissanngilaat. Piviusorsiortariaqarpugut nunarsuarmioqataanerput annertusarlugu kalaallit silatuujusugut inissisimaffigiuartuinnarparput nunarsuarmioqataanitsinni. Aa, nipaaruppoq. Naa. Maanngaanniit aqutareeraq piilaaginnartoq, aa, taali. Torrak. Naamik, tassa arlalippassuit assigiinngitsunik apuussisaqattaarput aamma, aatsaannaq. Nuka Ole Berthelsen ikkussaa. 83 millioner atorneqarnissaanut atatillugu. Qanoq iliorlusi qulakkeernissaat malinnaaviginiarpisiuk? Malinnaavigisinnaanngilarput. Inatsisartuni uagut susinnaanngivipparput. Inatsisartut avaqqullugit naalakkersuisut USA-mut isumaqatigiissuteqarput. USA qanoq aningaasanik atuiniarnerlutik taanna aatsaat sammisarput kilitsisiatut taarusunngilakka kisianni siunnersortinik Amerikamiunik nunatsinni ikkussinissaat allaffissornitsinni taavalu suliffeqarfitsinni. Tassa uagut avaqqulluta suliaavoq una tamaat. Uagut peqataatinneqanngilagut uuminnga ataasinnguamilluunniit. Inatsisartut nakkutigisinnaanngilaat nunat allat qanoq ingerlarsornersut taavalu uagut soorunami aamma peqartaanikuunngilagut naalakkersuisut atsioqatigiinnerannut USA-mut siorna tassunga tunngaviusorooq. Taamaammat uagut nakkutigisinnaanngilarput qanoq inissisimanersut ukua 83 millionit atorneqarnerit Amerikamiut tassa nunaminni atortussaagamik taakku 83 millionit amerlanerpaartaat siunnersortinik nunatsinni nassiussilluta. Una ullumi allattoq uannut ilanngutilaarusuppara tassunga atatillugu. Tassa ilumoornersoq, alla Inatsisartut aamma allakkami, Inatsisartunut immaqa tamatta tupaallattuut inissinneranut una 83 millioner oqaluuserineqarneranut ilumoorsinnaanersoq. Aap, tassa uteqqissavara Inatsisartutigut suliaanngilaq una. Tassa uagutsinnut attuumassuteqanngivipput aamma nakkutigisinnaanngilarput taassuma kingunerisaatigut. Imaanngilaq kukkunersiornermut ataatsimiititaliami isornartorsiorsinnaanngikkigut. Imaanngilaq akilisuussaatitsisoqarsinnaanngitsoq isertuussanik nunanut allanut annissuisoqassap arlaannilluunniit taamatut. Kisianni uani pingaaruteqarpoq paasissallugu suliaq una Inatsisartunut tunngassuteqanngivissormat. Naalakkersuisuniippoq. Naalakkersuisut oqarluaannaraanni siunnersortit kikkulluunniit atorusullutik atorsinnaavaat. Taamatullu tassa inissillutik massakkut siunnersortinik naammattunik peqarinnginnamik massakkut allamiunik siunnersortinik aamma ikkussinialerput. Taava Inunnguaq Kruse allappoq, taanna tullinnguutilaarusullugu. Pele Broberg, Danmarkimut qilersugaaneq illersorneqassanerpa? Kalaallit Nunaata siuariaatissaanik pineqaleratta killormut tuparratissanerpugut. Imaluunniit nunarsuarmioqatigiinnut akulerunnissarput ersingaarput. Sakkutooqaqqissaartariaqarpa? Naammanngillat umiarsuit sakkutuut. Forsvarsuddannelse pilersinneqarput naammanngillat. Ima pilersinneqartut aap. Kalaallit Nunaanni sorsuppugut. Ilaa naamik. Imaluunniit partiini sorsunniarpisi Kalaallit Nunaat qanoruna, salloqittagaannginnarniarpa? Soorunami pisiassat INI A/S taavalu tulliit takusinnaanngilakka ajoraluartumik. Tassunga uanga skærminnut nuisinnaasut killeqaramik. Kisianni tassa ila soorunami tassa taanna aamma ujartugarput sorsuffiunnginnissaa Issittumi. Aammalu minnerunngitsumik una nunat allat maani sakkutooqarnissaat killilersorusupparput. Imaanngitsoq pinngitsoorsinnaanngipput kisianni tunngaviusumik kalaallit sorsugiarneq ajortuuvugut. Uagut nunatsinniippugut. Nunat allanut sorsukkiarneq ajorpugut nalinginnaasumik. Niuernerli uagut inerisarusupparput. Niuerneq uannut, ilinnut, Jensimut, malinnaasusi tamassi, ilissinnut iluaqutaasarami niuerneq. Niuerneq inerisarutsigu periarfissarivarput aamma aningaasarsiorneq annerusoq pilersinnissaa. Kisiannili aamma soorunami sianiinaartilluta inissikkutta. Qaleralittassavut akikinaarlugit avammut tunisarutsigit. Raajartassavut akikinaarlugit avammut tunisarutsigit. Nalitusaaneq pinngikkutsigu nunatsinni. Taava sooq niuissavagut? Soorlu aatsitassunut ataatsip aamma apeqqutigisaa unnummut, annissuinnarniarpagunaasiit aatsitassat. Skatsi naammaginnarlugu maanga nunatsinni annissortissavagut. Tassa taakku isummersorfissat assigiinngitsorujuusinnaagaluarlutik qaavatigut qiviaraanni tassa taanna pingaartutut uterfigiuarparput uagut politikerisarput nunap inuinut qanoq iluaqutaasinnaasumik aalajangiisarsinnaavagut. Sunaagaluarpalluunniit. Tassa Inunnguaq Kruse, Partii Naleqqami pingaartitarujussuagut, uumammioqarfigisorujussuuvoq isummersorfigisakkagut annertoorujussuarmik qaqilerpai. Uummatikkut eqqorpatsigut taakku apeqqutit taama pingaaruteqartigisut qaqissinnaagakkit. Tassa ilumoorpoq Qallunaat Nunaanni naalagaaffeqatigiipput nammineq tulluusimaarutigalugu oqaatiginiartarpaat, aamma naalakkersuinikkut naalagaaffeqatigiinnerput nukittorsarneqassasoq taaneqartarpoq. Naalagaaffiugatta naamik, uanga isumaqanngilanga naalagaaffiusugut, nunasiaasimanermi grundlovip nutarteqqinnerani kommunitut inissilluta kommuneeqqatut avannaani piorsaaffigaaluta aallartinnikuugatsigu 53-iminngaanniit. Kisianni naalagaaffinngunngisaannarnikuuvugut, naalagaaffinngorusuppugut, naalagaaffinngorutta naalagaaffeqatigiit naligiittut inissisimarusuppugut. Imaanngilaq Danmarkip tamaat iperaannarniaripput, peerniaripput, naamik ilaqutariippassuaqarpoq, qallunaamik ueqarnermik, nuliaqarnermik allarpassuartigut qallunaat maani inunngornikut akerlianillu soorlu uanga meeraqarpunga Danmarkimi atuarsimanera peqqutigalugu Danmarkimi inunngornikoq. Qallunaavaqqamik taaneqarsinnaavoq Danmarkimi inunngorsimammat nalunaarsorneqarsimanera aallaavigalugu kisianni kalaaliulluni. Taamaammat imminut attaveqatigiinnerput kipinianngilarput kisianni nunatta inuisa aallaavigaluta nammineq naalagaaffinngorluta free association taakkartortarparput aqqutigalugu nunatsinni oqartussaanerulernissaq, ineriartoqqinnissaq, angerlarsimaffik assersuuttarpaat nammineq inersimasunngoratta angerlarsimaffeqalerusuppugut oqartussaaffigisatsinnik pequtit qanoq ittuunerat, angerlarsimaffik avataat qimakkutsigu allanut oqaloqateqarnitsinni angerlarsimaffik qanoq ineriartorsinnaanerup nunarput, Kalaallit Nunarput asasarput, taanna pivarput, taamaammat naalagaaffinngornissarput tamaviaarutigisorujussuuarput. Naamik sakkutoorunngorsaarussunngilagut sorsorneq akerleraarput. Taamaammat aamma slædepatruljet, Siriusit, tuna avannaarsuani nakkutilliisut, taakku kalaallit erfalasunnguit atorniarsarilermassuk, uagut Partii Naleqqaminngaanniit politikkikkut ersarissumik oqarnikuuvugut, sakkutuut kalaallit erfalasuat atussanngilaat, Uagut sorsunnermut attuumassuteqartumik ilisarnaaterput ataqqeqqisarput kalaallit erfalasut ilungersungaarluta pissarsiarineqarnikuusut 85-iminngaanniit atuligarput nutaajoqisoq sorsunnermi ilisarnaatitut atorneqassanngilluinnarpoq naamerluinnaq. Taamaammat sorsunneq taama sakkortutigisumik naaggaarparput. Kisianni Amerikkarmiut allanitigut pinngortitaq soqutigineqaqasoq avatangiiseralugit inuugatta nunatta illersornissaanut nammineq sakkutuulersorluta illersorsinnaanngilagut iffinna taanna illersorneqarsinnaavugut. Taamaammat Pele Broberg uani nassuiaatigeqqaarmalu asannilersoorfiginikuuara Islandimiut periuserisaat siornatigut eqqarsaatigisimanngissara Coast Guardeqarneq. Tassa sineriak qanittuani sakkutooqarani nakkutilliineq annertunerusumik nunatsinni ingerlattariaqaripput, toqqammavilersorlugit nerisaqqittariaqaripput, annaassiniarnermut, ikiueqqaarnermut allarpassuarnullu ilinniakkanut aqqutissiuisinnaasut sakkutuunngunngikkaluarluni. Taamaammat periarfissat tamakku arlaqarput taamatut inissisimanitsinni. Taamaammat aamma uagut Inuit Ataqatigiittut taama kipparatiginngikkaluartumik kisianni uran aamma naaggaarparput sorsunnermut atorneqassappat. Kisianni aamma avaqqussinnaanngilarput kræftilerutta qinngortarneqassagatta uranitalimmik qinngortarneqarluta kræfternersuut paasineqartariaqarput. Taamaammat aamma tamakku atorusullugillu mattutivinnissaanut kipparippallaamik isummersunnginnissarput eqqarsaatigalugu uranitaqartumik piiaaneqarluni aqunneqarpata sorsunnermullu atorneqanngippat pinngortitami mingutsitsisoqanngippat uagut 100 procenteqqissaammat naaggaaqqissaarnata siangalaartumik inissisimaffigivarput. Taakku immaqa Pele illit uanga asannilersoorfigisakka Coast Guard tunngasut immaqa nassuiaateqarfiginerusinnaavat uaninngaanniit. Aap, tassa massakkut uunga qiviariarutta. Tassa aana nittartagaat. Nittartagaqarput annaassiniarnermut tunngasoq, illersornermut tunngasoq. Sakkutooqanngillat Islandermiut. Kisianni NATO-mi ilaasortaallutik. Paasissartaa uaniit tamavimmik qiviarneqarsimapput kikkunnilluunniit. Uagut qiviarutsigu allaat makku qaartartunik piiaasinnaasut. Kisianni aamma minnerunngitsumik ukua annaassiniarsinnaallutik inissisimasut, umiarsuaatillit, aalisarnermut nakkutilliisinnaasut, imartartik ila malinnaavigalugu pisinnaasut tupinnaqaat sakkutooqatik qaratik ingerlarsortut. Umiarsuaq aana Islandermiunik inuttalik, Coast Guardimik atilik. Tassa sakkutuujunngikkaluarlutik hjemmeværnimik taaneqartartut inissisimaffiat. Nuannerami qiviassallugit aana taanna taakku nakkutigisat, taakku nunatsinni qanigaarmat nakkutigisaqarfiat imaattoq annaassiniarnermut. Uagut nunarujorujussuaq uagullu umiarsuassatsinnut peqarnata Coast Guardimik taaneqartartumik sakkutuujunngitsunik suli suliaqarata uagut, uagut allat isumalluutigalugit ingerlarsoriartugut. Imaanngilaq Danmark anisillugu uagut nammineq suliarisariaqarigut, kisianni Danmark suleqatigalugu uagut innuttaasugut aamma uunga ilinniartissinnaagaluarpagut. Tassami nalunngilarput ukiorpassuit Air Greenland uunga annaassiniarnermut tunngatillugu qunamiguuliit atorneqartarnikuupput taavalu aamma timmisartortartui. Pikkorissortarparparpassuarnik peqarpoq Kalaallit Nunaanni qunamiguulinnik annaassiniartartut. Avannaani ajunaarnersuaqarmat aamma eqqaamavugut, malikkut, atii utoqqatserpunga, timmisartortartuartut aamma ulapingaatsiartunik ila ukiuiniartunik innuttaasunut. Taamaammat periarfissaqaqaagut uagut taanna nammineq kivinnissaa. Kalaallillu umiartortartut arlalippassuit aamma uanga naapereernikuuakka nalunngilakka. Aamma uagut angallat uagut ingerlassinnaagaluarparput sorsuutaasariaqannginnamimi. Ila immikkut illersuutit assigisaallu NATO-mik illersorneqarutta sakkutuut taava pisariaqarpallaartinnginnatsigit. Sakkutuummi ullumikkut aalisarnermut nakkutilliinermut aqutsisuupput, umiarsuarnik alakkarterigaangamik. Taamaammat periarfissanik arlalippassuarnik allanik peqaraluarpugut. Taava. Imaallaat taanna aqqusaalaarparput. Sapinngilaat. Tassa uumatigut eqqulaarpaatigut ila, aamma illit taama isumaqataavit? Taamaappoq. Suu. Taava 21.11. Aamma uummatikkut eqqortilaarlunga misigisimavunga. Kalaallit nunarinngilarput. Najoriinnarparput. Akilimmit DK-mut nunaata manna. Uanga isumaqatiginngilluinnarpara taanna. Uagut kalaallit nunarput, uagut perput. Aamma kinguaatta pigissavaa taanna anguniartariaqarparput. Aamma qallunaanngorsagaanikuunermi oqaluttuarisaanerput qallunaat immaqa ajortumik eqqarsarnitsik oqartaraluarlutik. Kisianni anguniarnikuugaluarpaat kalaallisut oqalukkunnaarnissarput. Aamma qallunaat kommuniatut mikisuutut inissisimalertussaq aallaaviusarnikuugaat arfinniarnermut toqqaaleramitsigut aningaasarsiorfittut atortarsimavaatigut. Sorsunnersuup aappaa ilutigalugu Amerikkarmiut takkummata, nunarsuaq avatangiiserput allaalluinnartoq paasisaqarfigisimavarput tassanngaanniit ineriartorneq ingerlavoq. Nammineq nunarput aqussinnaanngoriartuinnarparput taamaammat nunaqavissut atorneqarnerunissaat allaffissornermut kalaallit oqaatsigut atorneqarnerulernissaat aallaaviunissaat imaanngitsoq qallunaaluaratta. Kisianni taava tuluit oqaasii nerisaaffigineqarnissaat nunarsuarmioqataanerput annertusiartuinnarnera ilutigalugu. Qujanartumik inuusuttut meeqqat pikkorissiartuinnavipput oqaatsinik allamik atuinissamut tortorissaarutimik atuisinnaanerat taamaammat nunarsuarmioqataasinnik ineriartorneq peqataajartuinnarpugut. Taamaammat nunarput nunap inuisa pigaat, nunap inuit, inuit nunaanni ilaanni taagaangakku ajorisarpaat ilaasa. Inuit nunaat inunnguit tamarmik avannaarsuani inissisimasuut Issittumi nunagimmassuk. Kisianni Kalaallit Nunarput inuit nunaat, kalaallit uanga nammineq oqaaserinikuunnginnatsigu aamma. Inuugatta inuit. Tassani nunarput nammineq pigaarput, nammineq oqartussaaffiginera sorsuutiginikuuarput, tamaviaarutiginikuuarput. Aatsitassarsiornermullu qallunaat akerlerinikuuaatigut, Anker Jørgensen tusaamasanguussutiginikuuaa, der er sgu ikke noget at rafle. Torneqartariaqanngitsorluupput. Kisianni angusinnikuuvugut, aamma ingerlaqqittariaqarpugut. Kipiseqattaalaarikkit. Naqqittariaqarakkit. Karnissi ilumoorpoq. Kalaallit nunarinngilarput, najugariinnarparput, Akilimmik DK-mut nunaataat maanna. Qiviarutsigu una tassa pisortatigoortumik aana atsiornikuusaa Amerikamiut. Akuerigamikku Danmark pigileraa nunarput. Suu. Taamaammat ilumoorami Karnissi oqariartuutaa ila naamik ilumoonngikkaluarpoq una tunngaviatigut nalunngilarput uagut pigisussaagipput. Tassa taamaammat naalagaaffinngorusuttugut aamma. Makkua qanga allat isumaqatigiissutaat uagut avaqqulluta atorunnaarsinniarlugit. Uagut una piginnittuussuseq nunatsinnut tigusariaqarparput. Taamaasiorsinnaanngilagut naalagaaffinngorniarluta aalajangersinnaanngikkutta. Taamaammat ilumoortortaa Karnissi uaniippoq aap aana atsiornikuusoq 1916-imi taamani, Dansk Vestindisk USA-mut tunineqarmat. Tassani akuerigamikku ajunngilarmi ilissi Kalaallit Nunaat piniarsiuk. Ila taamatut niuertut ullumikkut. Kisianni tassa taamani pissutsit taamaannikuupput. Taamaammat uani tassa internetsimiippoq. Asulunnimi qiviarussiuk. Danmarkshistorien.dk. Tassa tassaniippoq nassaarisassaq. Højhedsretsi nunatsinnut. Højhedsret Grønland guugilerussiuk aamma nuissaaq. Tassa pisortatigoortumik aana allaqqanera Amerikap akuerimmagu Danmarkip pigileraa nunarput. Tassami ilumoorpoq oqaluttuarisaaneq qiviaraanni kalaallit apereqqaanngivillutik qallunaat piginnasorinikuuaatigut. Kisianni qujanartumik paasiartuinnarpaat uagut maani inunngorsimasuat aamma saarniumaartugut siuaattat najugarisimasaat ukiuni tuusintilikkaanni nunamut peqqarniikkaluartumik kinguaariit allassinnaanngikkaluarlutik oqaatsinik eqqaamallaqqinnermikkut pinngortitamut naleqqussallaqqinnimmikkut nunatta uumasut atorluallaqqinneratigut maannakkut uagut kinguaarivaatigut. Taamaammat piniartukkormiut aalisartukkormiut ikaarsaarnikut qanittukkut aatsaat ukiut 100 iluanni taamatut aatsaat inissinnikuuvugut oqaluttuarisaanikkut. Taamaammat Tunu qiviaraanni aatsaat 1915-imi kingulleq kuisinnikuuvoq, Kitaani, 1500-kkunni arfanniat tikittalerpai qallunaat taamani atorluarnikuuaat Spaniamiut tuluit allarpassuit nunatsinnut arfanniartartut. Taamaammat oqaluttuarisaanikkut qiviaraanni aap Amerikap pisinermini qallunaat Kalaallit Nunaat eqqissitsisimavai isumaqatigiissuteqarnermikkut. Qallunaat aamma pikkorikkami taanna miseqatigiissanngilarput. Nunarsuarmi sumiluunniit pigaluaruit Australiamiikkaluaruit, Canadamiikkaluaruit, Amerika, qallunaat nunarsuaq tamaviat angallavigivaat suliffigivaat Danmarkimut angerlaqqillutik pissaaneq ilisimasaqarfimmiikkami. Taamaammat uagut kalaallit taamaaliartuinnarnissarput aamma angusariaqarparput. Kisianni uanga oqartuaannarpunga naamik qallunaat qanorluunniit oqalutsigigaluarput passera Danmarkimi qanorluunniit allaqatigigaluarpunga qamuuna Kalaallit Nunaat pigivarput. Aamma qujanartumik aatsitassarsiorneq allallu oqartussaaffigilernikuu-arput. Kisianni suli oqartussaanneq naalagaaffinngorlutik naligiittut inissittariaqarput ineriartoqqinnissaq taanna tassuuna Naleqqami anguniagaraarput. 21.06 pingaartorujummik allataqarsimavoq. Mads Kiusen Jensen Napaattuup Pikkorik ilisimasaqaaq, qujanaq tassa. Ila atuartaqaagut taamaammat allat suliarisimasaat atuartarneratigut ilisimasaqarnerullutik inissisimalertarpugut aamma ataqatigiissittarnerat. Aamma inuit uagutsinni immersuisarnerujussuaq soorlu Kujataanut tunngasunik uanga ilisimasaqarpallaartannginnera kujataarmiorpassuit angussisarneratigut ilisimasaqarnerulernermi aqqutissiuisarpoq. Qeqertarsuup Tunuani taamatut Qaanaarmiut. Ila tamaasa pikkoriffigerusunnaraluarpoq nunap inui aallaavigalugit sullikkusunneri, kisianni attaveqarnikkut maannakkut Partii Naleqqami aamma nukittorsaqqinnitsinnit siunnerfigaarput nunarput tamaat assigiinnerusumik kiffartuunnissaanut nukittunerusariaqartugut Kujataani nunaqarfinni amerlasuuni aalajangersimasuni taakkartortanngisatsinni. Taamaammat qujanaq taamatut kaammattuilaarninnut kisianni mianeralugu taanna atortarpara ataqqinnillunga oqaloqatigiinnikkut imminut pikkorinnerujussuartut inissinnaveersaarlunga atortanngilara kisianni iluaqutigisarpara ilaanni umatuujunera taamaalilluni aamma qujanartumik ilaasa atorlugu iluaqutigisarpaat, ammasumik ilisimasakka agguaqatigiissillugit annguttarnissaat nuannarisuugakkit. Aamma biili taamaappoq, uanga biili alutorisartorujussuuara paasissutissanik uanga aallernissara piffissarujussuaq toqqaarlugu pisarakku biili tuulaaginnarlugu suna tamaat eqqaamallugu aasaramigit. Taamaammat aamma suleqatigiinnerput nuannersorujussuuvoq. Isummat assigiinngitsunik naaperiartarnerani sukkasoorujussuarmik nassaariortortaramigit. Aamma siulittaasorput nunaqarfinni assigiinngitsuni politikkikkut misilittagaqarnera nukittuffigisorujussuummat pingasuulluta ilaanni isummat assigiinngikkaluartut naapittuaannarpugut oqaloqatigiinnikkut nunap inuinnut suna pitsaanerpaanersoq ujartorlugu taanna siammarterusunnaqaaq kalaallit politikkikkut ingerlanitsinni. Taamaammat isummersortarnerput ilaanni paatsoorneqartarpoq. Misissuiffigaarput toqqammavilersorlugu saqqummiigaangatta ilaa isumaliortarami naammagittaalliuinnartugut kisianni maannakkut amerlasuutigut qujanartumik ilaa biili immaqa aserorpassaassanngilaq nuannequtigisarpaat uppernarsarneqartarami asuli oqartuartaarsimanngitsugut. Tassa taamaappoq. Tassa qularnanngitsumik aamma nuannerami aamma ila, nuannersuarmi ilanngutilaartarlugit. Nuka Svanep allataa ila Lille Fredag annapparsi, nuanneqaasi, qaangiummita politikkerama. Tassa torrak. Ila qineqqusaarnermi nalinginnaasumik tusartarpatsigut. Politikerit. Nassuinnarta. Taanna tamatta nalunngilarput. Aatsaat qineqqusaartoqalerpat nuissapput. Uagut qujanartumik taanna aamma akerlerilaarlugu naak nalunngikkaluarput ullut tamaviisa nuisinnaanngitsugut ullut tamaasa imatut torrutiinnarlugu nuisinnaanngikkaluartugut. Aamma nalunngilarput nalinginnaanerusoq aatsaat qineqqusaartoqalerpat politikerit inunnut oqalulissallutik. Uagut allatukanneq inissinnikuuvugut siornali. Tassa siornali uagut aallartikkatta liverluta. Utimut qiviarussiuk livernera uanga siulleq. Misiliutiga siulleq. 600 missaani takuneqarnikuuvoq. Immaqa utimut qiviassagaluarussiuk, allanniarisiuk ulloq sorleq, liveqqaarsimanerlunga tulliani liveleruma, immaqa livelerutta, Jensilu ulloq sorleq, liveqqaarsimanersoq. Taavalu ilissi qiviarussiuk, qassit takusimaneraat alakkarlugu. Uanga eqqaamasakka malillugit, siulliit, massakkumut katillugit immaqa 500-arlutik takuneqarnikuupput. Massakkut qiviarussiit kingulliit ukua ilaat 15.000-eriarlutik takuneqarnikuupput. Taamaakkaluartoq imaanngilaq nuannarineqarnerpaavisugut politikerit ilarpassuisa aamma qinngarisaqaatigut. Nassuerutilaarinnartigu ila taanna Jensi aamma. Taamaappoq. Ersarissumik isummeraangatta ilai aamma nuannarivallaarneq ajoramikku teknikkersinnaasorujuugatta aamma Jensilu. Kisianni aamma immaqa ajorinerpaajusaramikku inuit immaqa qanimut imatut malinnaatinniarsaralugit iliuuseqartuaannarnerput. Tassami ilaanni sakkortuumik aamma isummersorsinnaasaratta taanna nuannarineqartarpallaanngilaq kisianni inuttassarsiuinngisaannarput, inuttaa pinngisaannarparput. Kisianni oqaluuserisatta imarisaa pillugu sakkortuuliorsinnaasarpugut. Ersarissinniarsarisaratsigu nunatta inuisa atugaat ilumoortumik piviusumik imaannaanngitsumik inissittut innarlerneqaqqilersut. Taamaammat toqqammavilersortarnerani mittarfiliulertoqalermat taamaaliorpugut, sanaartukkat agguarneqalermat taamaaliorpugut, oqaatsigut pillugu taamaaliorpugut. Kalaallit Nunaanni inatsisititta katersorneqarsimanerat qallunaatuinnaq toqqorterneqartarnerat, kalaallisut toqqorterneqalertariaqartut, Kalaallit Nunaanni oqaaseqartuusut kalaallisut, Naalakkersuisut piumanngimmassuk aamma sakkortuuliorpugut. Ilumoorsinnaanngimmat nunap inuisa oqaatsit atorlugit inatsisit toqqorterneqarnissaat qallunaatut aatsaat nutserisoqaarlutik inatsisitik atuartassagaat, ilumoorsinnaanngimmat. Taamaammat toqqammavilersuutigisassagaat assigiinngitsut amerlasuujupput. Taava Marius Karl Lennartip utikajaagaa aamma soqutiginalaartorujuuvoq Amerikkarmiut nunartik apereqqaaratik nunap inoqqaavani tillinnikuugaat. Tassa ilumoorpoq, oqaluttuarisaanikkut, nunat assigiinngitsut taakkua nunasiortornikuupput, aamma avannaata kujasinnerusuttaani inussiaateqarnermut qernertormiunut aamma sorsuttarnikuupput, imaannaanngitsut aqqusaarnikuugaat, taamaammat indianerit taakani pilliutigineqartut inissinnikuupput. Aamma uagut soorlu qallunaat inussiarnernerusutut isigisarpagut toqoraasanngimmata kisianni aamma niuernikkut ilaanni peqqarniilaartumik suusupagaluttut ukiorparujussuit inissisimaffiginiku-ugaatigut, qangatut inissisimajuaannarnissarput, oqaluttuarisaaneq misissulaaraanni aamma soqutiginaateqartorujussuarmik inissisimaffigineqarnikuupput. Soorlu Ittoqqortoormiut aggerfigisara piniartoqarfittut inerisaaffigineqassanngitsut innarlerneqarnissaa oqaasertalerlugu aningaasaliiffigineqartarnani ukiorparujussuit inissisimaffigineqartarnikuupput. Taamaammat aamma aalisakkarpassuarnik pinngortitallit pisuussutaat annertoorujussuarmik pisuussuteqaraluarlutik maannakkut inerisanngitsoorneqarnikuupput suli ajornartorsiutigivaat tamanna. Taamaammat oqaluttuarisaaneq imaannaannginnikuuvoq kisianni killiffeqarnitsinni nunarsuaq imaannaanngitsorujussuarmik aamma killiffeqarnitsinni nunarsuarmioqataanitsinni Amerikamunut taamatut pituttorpallaannginnissarput uanga mianersoqutigiipput Partii Naleqqaminngaanniit Kina, Rusland allallu assersuutitut taaginnarpagut tamarmik niueqatigisinnaanissaa, oqaloqatigisinnaanissaa, ajuallatsitsisoqarnissaa qunuginngikkaluarlugu kisianni nunap inuinnut iluaqutaanerpaaq matut tamaasa matoorannginniassagatsigit illuatungaannaasiortumik inissinnginniassagatta. Tassa immaqa imatut oqarluaannarani ajuallatsikkusunnerpaasagut tassaapput politikerit isummersorusunngitsut, tunngavilersorusunngitsut nunatsinniittut. Politikereqatigut. Taakku ajunngilaq tassa immitsinnut oqalliseqatigiilluta ajuallatsitooraanni piaaraluniunngitsoq soorunami kisianni ila una anguniarparput nunanut allanut niuerneq nunap inuinut iluaqutissaq pitsaanerpaaq tamatigut ujartussallugu. Danmarkiuppat, USA-uppat, Ruslandiup, Kinamut, ila nalunngilara qalerallit qassit, Kinamut tunisassiarisartakkagut. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq qaannassalluni naamik ukua ajortuupput, ukua ajunngitsuupput, USA ukiut qassit oqarnikuuppat ikkua ajortuupput, ikkua ajortuupput, niueqatigisarlugillu ullut tamaviisa. Taamaammat assigiinngitsorujuuvoq una isummersinnaaneq qanoq inunnut iliuuseqarnersut taavalu aamma niueqatiginissaat. Tassami allaat naalagaaffinngoraluarutta aqagu. Suli Danmark niueqatiginissaa takorloorsinnaarujuuarput tamatta. Ilusinnavianngilagut ilaquttagut takunissaat Danmarkimiittut. Nunatsinniit Danmarkiliartut, Danmarkimiit nunatsinnukartut, soorunami suli imminnut naapissinnaapput. Ila tamakku kipitinnissaat ujartornerinngilaq massakkut, unali qiviartariaqarparput, USA sualummik qallunaat piumasorujuugamik uagut oqassassugut, taakku Amerikamiut ima ajortigaat nunap inoqqaavinut. 1950-imi qallunaat kalaallit nuutsikkamikkit Qaanaamut Pituffimmiit. Puigoripallappagut taakkua. Amerikamiut nuutsitarinngilaat taakku inuit. Tvangsflytning, Thulebrugerne, qiviaraanni, tassa qallunaat naalakkersuisut akuerisaannik nuutsitat. Amerikamiut nuutsiinnanngilaat. Aamma Qullissarmiut aamma taamatut aamma oqaluttuarisaanikkut aamma katersuukkaluttuinnarnerit. Nunattalu aamma taanna politikkikkut aallarteqqinnikuugaluarpaat Demokraatit, ila nalunaarusiorlutik aallartikkaluarput 200 taallugit inoqartut, inukititsisarneqassasoq, inuusarneqartut katersuutilissasugut. Taamaammat tupinnaraluartumik nunatsinni taamatut eqqarsartariaaseqartarpoq. Immaqa Arne Broberg aamma nuannersunik apersuisarami 21-22 apeqqutigisaa. Yes, taava. Aana, aap, nuisippara. Pele Jensi, IA anguniagaqarnikuuvoq, qineqqusaarutiginikuuaat ukiut sisamat issianikuupput angusaqaratillu, aalisakkat akitsornissaat sooruku sallusartut ima erninngitsigisumik akitsuusersiisoqarnikuupput ullormiit ullormut qineqqusaarutaanngitsoq, aali sooruna sallu taama atugaatigisut ilissi toortaaniaritsi. Tassa ilumoorpoq toortaasaqaagut aamma IA-kkut suleqatigilluarpagut, soorunami isummagut ilaanni aamma assigiinngissinnaasarput, qanimut siuttoriligaat inuusuttorsuit piukkunnartut maannakkut isummersorluarsinnaasut atuarsimallutik isummersortartut toqqammavilinnik uagut nuannarisaqaarput Naleqqaminngaanniit. Isummersortarami eqqarsaatissiillutik nalilersuilluarsimallutik. Kisianni aamma soorunami inuinnannguakkuluugami uatsituulli. Uagut kukkusimagaanni nassuersinnaasarpugut, kukkusimagut aalajangersimanissaat nassuersinnaavagut, kukkusimagut aaqqittariaqarpoq utoqqatserlutalu. Kisianni taakku annikinnerpaaffimmiiniitsinniarsarisarpagut, taamaammat nalilersuinerput ilaanni sivisusinnaasarpoq, kisianni aaqqiipallattarpagut nalilersuilluarnikkut. Soorlu 2009-minngaanniit 13-imi taamani Inuit Ataqatigiit issianerminni uanga ajorisama annerpaartaasa ilagisaat peqqutaavoq politikkimut uteqqinninnut, tassa isorliunerusuninngaanniit aningaasat sanaartugassalik immikkoortinneqartartut 100 millionit Nuummi inissaaleqineq akiorniarlugit immikkoortinnikuuaat sineriak tamaat nunaqarfiit unittoortillugit. Ukiorpassuit maannakkut aallartinniaqqinnerani taakku toqqammavilersuutigisarpakka innarliineq annertoqimmat. Ilumoorputit aalisarnermut tunngasumik Siumukkut eqqunnikuusaat allagartartaarnermut 1500 kroner atorneqalertussaq IAK-kormiut qineqqusaarutiginikuuaat atorunnaartariaqartoq ingasappallaartoq, taamatut 1500 kronimik akiliisoqartarmat. Akerlianik eqqunnialerpaat afgifti. Qaleraanimmi 5 procent. Ilaa millionerpaaq 1500 kroner peerniarlugu neriorsuutaaninngaanniit aalisartut eqeersimaartut qaleralinniartorujussuit allaat 100.000-ilikkaanni ilaa allaat millionimik ukiumut akiliisartunngorlugit aallerfigiinnarnikuuaat, tupinnartorujussuuvoq taanna aamma. Taamaammat uagut politikkeraarput qaleraanimmi afgifti peerneqartariaqartoq tamaviaarutigaarput 5 procent peerneqassasoq. Ukioq siulleq 4 procentimut apparparput, Naalakkersuisut siulittaasuat neriorsuutigisaraluarpaa ukioq mannami appaqqissasoq, ukioq mannami aningaasaliisoqalermat qiviarneqanngilaq taakkartoqqikkaluarparput 3 procentimut appartussaagaluartoq nuukkiartortussanngorlugu. Taamaammat anguniakkat taama taanna suli ilagiuarpaat unitsinnilluaasarparput. Aamma Demokraatit qineqqusaarnikuupput skatti appassasoq, afgifti eqqunneqassanngilluinnartut, taamatut oqalussinnarluni maannakkut ungasinngitsut qanoq iliorpat nioqqutissaq qaffarujussuartillugit ajoraluartumik inuuniarnikkut kalaallit innarlerujussuarlugit skatti apparnagu, afgifti qaffarujussuarneqaannarput, skatti apparnissaanut suliniuteqarmata kikkut appaaffigivaat selskabit aningaasarparujussuarnik aningaasaateqareersut 162 millioninik appaaffigalugit kalaallit nunami inuusut maani inuuniapiloortut kaasarfianinngaanniit aalliinnarlutik. Taamaammat ilumoorputit politikki immaqa uagut qaasallu atorusunngilara sallu kisianni eqqunngitsumik qineqqusaaruteqariarlutik illuatungaani iliortarnerat oqaatsit kusassakka timitaqanngitsorpassuit saniatigut taamaattoqartarnera politikkerit uanga nuannarineqannginnitsinnut aallaaveqartorujussuupput. Taamaammat uagut ilaanni sakkortuuliulaartarnerput peqquteqartarpoq qineqqusaarutigut tamaviaarutigigatsigit oqaasiinnaassanngimmat, suliniutigut anguniakkagut tamaviaarutigigatsigit oqaasiinnaassanngimmat, imaanngilaq taava uparuartuiniaannarlutik sakkortuuliorniaannarlutik inissisimasut, naamik, nunat inuit pillugit ilungersoratta taamaaliortarpugut ilaanni. Aap, tassa Dorthe Zeeb Christiansen apeqqutaani taanna atalaarami italaarpara. Akikkuutit ulluinnarnilu pisiassat akii qaffakkaluttuinnarneri qanoq isumaqarfigaasiit? Immaqa massakkut ersarissereerpoq, uagut akuersaarnikuunngivissorivut taanna taamatut isiorneq. Kisianni tassa allaaserussutigigunaratsigu uagut, Jensikkullu massakkut Inatsisartuni ilaasortaavut pingasuuvugut, uanga Hans Jensilu. Uagut pingasuulluta oqaloqatigiittarpugut, qanoq inissisimassanerluta siunnersuutit assigisaallu qiviaraangatsigit, qanoq sulissutigissanerlugit. Malunnartorujuugamik immaqa ilaat, sualummik soorlu Demokraatit qiviaraanni, immaqa eqqarsarsimasut aana qineqqusaarut torrak atorniartigu, piviusunngortinnialeramikkulu qanoq iliussanerlugit nalullugu akitsuutinik eqqussisariaqarlutik uffa. Taanna qineqqusaarutiginikuullugu taamaasiorniarnera natik. Taamaammat una 5 procentimik skattimik appaaneq, kikkulluunniit nalunngilaat tamakkuninnga qaammaasaqarluartut iluaqutaanngitsoq. Appaaneruvoq periarfissiinngitsoq annerusumik nunatsinni qammaanissamut suliffeqarfinni. Soorlu iluaqutaanngitsoq, imaanna suilaaruk taanna Danmarkimi assersuutigilaarsinnaavat. Tassa uani tauleqaraluaruma nuannisassagaluarpunga aasiit. Immaqa tullissaani taanna piareerniarsarissavara. Taamaammat oqaatigilaarlugu ila selskabit 32 procentiminngaanniit 27 procentimut apparneqarami. Taanna nunarsuarmioqatitsinnut, niueqatitsinnut. Tassami kisinneqartarnerat assigiinngiiaarsimavoq 33,8-mut qaffassinnaavoq, takusinnaavara taanna. Aap, nalilersulaarit. 33,8-minngaanniit 32 procent kisinneqarnera peqqutaasarami, kisianni tappavaniippoq. Suu. Danmarki qiviarutsigu 18 procentiinnarmiikkami. Taamaammat Danmarkimiittut, taama kippaatigisumik taalluni nikinganerat 27 procentimik apparaluarutsigu, 5 procentimik apparlugu. Ila unammillersinnaanera suli ungasippallaarami taamaammat Danmarkimiittut selskabit, taava selskabiuteqartorpassuit angerlartissagutigit akilersinnaannginnami suli. Taamaammat allamiiginnarpata akilersinnaanerugami. Taamaammat Jens, taakkartugarput, Demokraatit paatsoorlugit inissiffigisimamikku oqartuartaarnerput ila naaperiarsimagaluarama malunnarpoq nalullugulu qanoq aaqqissanerlugu. Tassa taama ilumoorluinnarami. Ippeqinerit aaqqiniarsaapallaniuk. Tassa Jensi massakkut naatsumik taamatut taalaarpaa uteqqilaassavara 32-miit 27-mut appaaneq. Suli unammillertigut Canada, Danmarki, Islandiki, saniligut tamavimmik appasinnerusoq suli isumaqarpoq sooq taava nunatsinni nuussussavaat suliffeqarfiit. Royali nunani allani pisiortuinnavilluni ingerlavoq, soormi Kalaallit Nunaanni kisimi ingerlatsiguni, Kalaallit Nunaanniuna pigisaa suliffeqarfik, pisortat pigisaat. Soorlu nunani allani aningaasarsiorniarluni ingerlarsortoq. Sooq ukua nunanut allanut nuussortut. Ila selskabsskatti apparniaraanni qiviagassat arlaqaramik. Qammaanermik suliffiit nunatsinni nuussornitsinnissaanut aallaaveqartariaqarami. Taamatut aallaaveqarnani appaagaanni, appaaginnarluni allanik iliuuseqarnani, taava aningaasat isertitassaraluit annaaneqaannassapput allamillu sunniuteqarani. Taamaammat nalinginnaasumik aamma oqartarpugut selskabsskatti ila akileraarutit suliffeqarfissuarnut apparnissaat suliniutigineqarsinnaanngilaq innuttaasut pilliutigalugit. Qanorluunniit tamarmik ukua suliat anguniagaasariaqarami innuttaasunut pitsaanerpaamik inissinnissaq. Innuttaasut iluaqutiginngippassuk sooq taava taanna ingerlanneqassava. Nalinginnaasumik illersorniarneqartarpoq oqarluni orniginarsarutsigu nunatsinni suliffeqarnissaq taava aamma atorfinitsitsissapput sulisussaminik kalaallinik. Tassa nalinginnaasumik tunngavigisartagaat unammilliinermut orniginarsarnissaa nunarput. Taava 21.30. Angutaaluaraq Aronsen. Siulittaasutta Hans Enoksen naalakkersuisut siulittaasuunermi nalaani kalaalinngorsaani annertuumik sulissutiginikuusaa maanna qanoq ippa Inatsisartut allaffissuani. Tassa Inatsisartut allaffissuani kisimi anguniagarput piunngilaq. Aamma selskaberpassuit maannakkut amerlavallaalersut kalaallinik nunap inuinik aningaasarsiorfigineqarlutik akiliisitseqattaartut annertoorujussuarmik millionerpassuarnik akisoqisumik ingerlariaaseqartut siulersuisui pisortai direktørit allallu avataaninngaanneersuupput nunap inui aallaaviullutik ataasiakkaat inissillattaartaraluartut. Taava siulersuisui aamma avataaninngaanneerput. Uunga misilittagaqarnerput killeqarmat. Kisianni nunatsinniinngisaannartut, nunatsinni avannaanut Kujataanut angalanngisaannartut, Nuummiinngisaannartut siulersuisunik ikkunneqartarput misilittagaqarmatagut niuernikkut. Taamaammat nunap inui niuernermut aallaaviunnginnera taanna Amerikami aamma niueqateqarusunngitsoq tassa toqqammavilersuutit ilagivaat uanga aallaavigaluta kalaallit siulersuisunut atorlugit misilittagaqalerlutik pisuussutigalugit pisortat nunatsinneersut pisuussutigalugit pikkorinnerulerlutik siunissami inissisimalertussat utoqqalippata aamma taakku atoqqittuartassagut pensionerlutik imaluunniit suliffittaarlutik allamut aallaqqittaannanngitsut nunaqavissut maani pigisagut inerisaaffiginissaat pingaartittorujussuuarput. Taava allaffissornikkut marloqiusamik oqaaseqarneq akitsorsaataavallaarujussuaannarani pisariuqimmat nunap inuinut inorsiivallaartaqimmat nunap inui aallaavigalugit immaqa arriinnerusutut isikkoqaraluarluni nunatta oqaasii atorlugit ingerlatsilersinnaanerput taakkartortarparput Savalimmiormiut taamaaliorsinnaappata sooq uagut taamaaliorsinnaanngilagut. Savalimmiormiut qallunaaluanngillat kisianni Savalimmiormiutinut tamaat allaffissornertik ingerlappaat. Sooruna uagut kalaallisut ingerlatsilerusuleraangat oqartartut qallunaaluartugut. Naamerluinnaq nunamut inuit aallaavigerusukkatsigit taamatut inissisimasugut. Taamaammat taanna politikkeqarfiginera sakkukillinnani suli annertusereeqqiinnarluni ingerlapparput. Neriuppunga siulittaasutta anguniagaa anguniagaqatigiiffigisarput taamatut oqaasertalernera qulequtaannanngoraluarlugu naammattoq. Jana aamma allataa una ilanngutilaarusуннарами. Aamma nuannersut ilanngutilaartarlugit. Ernermaliaasiit oqaluttutit kakkagingaaravit like tulleriinnartoortaraa. Aamma ajunngilaq tassa torrassuaq. Tassa ilaatigut aamma nersualaarneqartarluni aamma nuannertarpoq. Tassami Nalinginnaasumik ilumoorami Jensi oqariartuutaa una ataasiaannarata immaqa oqartuaannarnimi ila akerartortilluakuttoortarnikuuvugut qallunaaluarnerarluta uffa kalaaliuanngiinnartugut. Ila kalaaliuanngeriaratta, sooq taava allamiuluassasugut. Ila taanna ilumuunnginnami taanna eqqarsartaaseq. Taamaammat nuannertaqaaq aamma nersualaartikkaangatta soorunami taanna nassuerutigissavarput. Taamaammat aamma ataasiaannarata, allattarpugut, oqartarpugut, qinnuigisarpatsigit, Facebookimi quppersaarput likissallugu, aammalu aallakaatitsigaangat likiineq, una nuannerami Janni allataa, likeeqartarsimasoq. Aamma tassa soorunami nuannertaramik isigalugit, uani takusinnaagatsigit qassit malinnaanersut, qassit likerisimanersut. Taamaammat aamma taanna tikilluaqqunaqaaq taamatut oqariartuuteqaraangassi. Soorunami tamatigut iliuuserisagut immaqa isumaqatiginanngitsut, malunnarpoq anguniakkagut amerlanerit paasillugit isumaqatigigaat, taamaammat paasisinnaallugu iliuusigut, ullumikkut imaluunniit aqagu assigiinngissinnaagaluartoq sammisaq apeqqutaatillugu suunersoq. Kisianni anguniakkatsinnut tassa nunap inuinut naalagaaffinngornissatsinnut aqqutissiuisussatut isigisaratsigit. Taamaammallu ilaatigut soorunami aamma aporfissanik aporaaffioqisunillu saqqummiisarluta. Tassa taanna siulittaasutta Hans Enoksenip kisimi anguniagarinngilara Naleqqamut nassarpaa taamatullu eqqarsartut kalippai. Aamma uanga Hansi tamanna anguniartuarmara nalunnginnakku politikkikkut anguniagaa suusoq. Siumumi inissaqartinneqarnani kinguarsarneqartuarluni utoqqatsissutissarsiorfigiunneqartuarluni oqaatsit kusanaraluaqisut anguniagaa kusanaraluaqisut timitaqanngisaannarneri peqqutigalugit nammineq partiiliorluni angusaqarnerorusulluni inissinnera uanga taperserlugu peqataaffigilersimavara. Aallaqqaammut avataaninngaanniit ilaasortaannartut taperserlugit inissiffigisimavara. Maannakkut misigilerpunga suleqatigalugu taanna anguniagaq suleqataaffigeqqilerlugu. Taamaammat Naleqqami ilisarnaatitta kinaassutsip taanna ilagivaa, anguniakkatta ilagivaa, nunap inui aallaaviginissaat. Immaqa taanna tullianut aamma 21.30 tulluartorujussuuvoq nukarnut klimaanut apeqqutigisaanut ilaa. Nuuk. 21.30. Aana. Suu, nalunngisatitut Inatsisartunut qinikkat Naalakkersuisut ilissi sinnerlusi sulisoraasi. Qanoq ilissinnut ammatigippat imaluunniit Inatsisartunut matoqqavallaarpat qanoq suleqatigititsivisi qinersisartutut paaserusutara. Immaqa uanga siulliuaannarami siulliutilaarukku Piiliaat. Naamerluinnaq. Avialugu, aatsaannaruna kiamma. Inuit ilannguit ilaat. Aana Christine Hanseniu nassaarsimagami uanga liveqqaarnera immaqa taanna pigaa 10.1.2019 taavali qassinganiusimassaaq, 20.2.2020. Alakkarlualaarlugu qangaasimanersoq taanna nuannerunartileriasarakku. Okay. Ajunngilaq tassa uagut nalunngisatitut maannakkut naalakkersuinermi killiffeqarneq ataasiarata taakkartortarsimavarput matoqqavallaartoq, kisermaasissoqarpallaartoq. Tassani naalakkersuinikkut, uanga naalakkersuisooqataalernikuugaluarnitsinnut tunuarnerput ilaanni avoqqaarineqartarpoq. Kisianni tassani uanga qineqqusaarnermi, qineqqusaarutigisisimasagut naalakkersuisuni issiaviit Hans Enoksen Inatsisartut siulittaasunngoraluarpoq million sinnerlugu orisiaqarluni. Pele Broberg naalakkersuisunut aningaasaqarnermut naalakkersuisunngoraluarpoq 700.000 missaanni orisiaqarluni. Oori pingaarnerunngillat, issiaviit pissaaneq pingaarnerunngilaq. Uagutsinnut pingaarnerusimavoq qineqqusaarutigut nunap inuinnut anguniagassat taakkulu pitsanngorsaaffiginissaat. Isumaqatigiinniarnermi 350-inik immikkoortuni qulequtanngorlugit isumaqatigiissutit tamaasa allattorneqarput. Kisianni mittarfissuit allat tamaasa sangoriasaarput, anguniagassat tamarmik peqataaffiginiarneqarnianngitsut malunnarsivoq, kisermaassilluni ingerlatsiniarneq qitiusorujussuanngorpoq. Piniakkat allallu eqqartoraanni naalakkersuisooqatigiikkaluarluni naalakkersuisut avittartut taasisalerput sisamat sisamat. Naalakkersuisut siulittaasuat nammineq marloqiusamik taasinermi nalilersimagami inunnut marlunnut taamaalillutik tallimat firemi inissittarlutik ajorsartitseqattaarlutik kisermaassillugit aallartipput. Taamaammat oqaloqatigeeqqaarani taamatut taasisoqaqattaarluni inissittoqarmat soorunami uagut nikussaarsimavugut oqarluta taamatut suleriaaseqarsinnaanngitsugut nunap inuinut pitsaanerpaaq oqaloqatigiinnikkut toqqammavilersornikkut ujartorneqartariaqartut aamma taanna aallaaviusariaqartoq. Piumaneqanngimmat tusagassiuutitigut innuttaasut qinersisartugut malinnaatillugit aamma isummersorfigalugu misilissimavarput. Aatsaat piffissaq kingullerpaaq atorlugu aalajangereernitta kingorna siulittaasup sianerfigeqattaarfigilersimagaluarpaa allaat Qanorooq oqartarluni takutillugu takusiuk aana sianerfigisarnikuugaluarpaa nammineq tiguneq ajoraa. Uffa suleqatigiinneq tamaat matu matuneqareerluta anisoqareermat aatsaat inissittoqarmat. Taamaammat qanoq allat isumaqarnersut nalilersunngikkaluarlugu aamma taasinnaavarput Siumumi aamma iluminni ajornartorsiutigivaat. Ilaatigut Inatsisartuni Siumut ilaasortat arfineq-marluk Naalakkersuisuni akerliullutik allannikuupput, atsiornikuupput saqqummiillutik. Uagut pingasuinnakasaalluta taamani kanngunarsagaaniarsarigaluarpugut teqeqquminik inissinneqarluta ukiut siulleq tunuaratta Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Nunatta Qitornai, tamarmik atsioqatigiillutik isiginnaartuliulluta pingasuinnakasaasut teqeqqumi kisitta sunniuteqarsinnaaveersaartut inissippaatigut. Kisianni aningaasamik inatsisissami sunniuteqangaartut inissereerluta. Akitsuut sapparlugit snescooterit afgiftit peernissaat allarpassuillu taakkartorsinnaagaluarpakka. Kisianni suleriaasaat matoqqanerujussuaq allanik paasineqariartorpoq, Inuit Ataqatigiit ilannguteriataarput, Atassutikkut paaseriasaarpaat matoq, oqaluutiinnaraannigu assigiinnarpaa taanna nammineq oqaasertalerimmagu issualaaginnarpaa aamma tulluuttorujussuuvoq matoqqasumik kisermaassinermut aqutsinerannut. Taavalu suleqatigiissut maannakkut kiisa 14-ersuanngorpugut pingasuinnaat aallarteriarluta taakkulu ilagut 17-iinnarmik inisseqqasut. Taamaammat qanittuararsuanngorpagut, tamannalu peqquteqarpoq kisermaassinermi matoqqasorujussuarmik suleriaaseqarneq aallaavigalugu. Neriuppunga ingasattajaarpallaarnanga allat eqqartoraluarikka uagut tunngitsinninngaanniit nalilersortaqarput unneqqarillunga taamatut oqaasertalernera isumakkeerneqarsinnaassasoq. Ajunngilaq, naammagittaalliorfigineqartuarpugut sunaagaluarpalluunniit sammisaq. Ajunngilaq taanna naammagittaalliutigineqalaassagaluarpat. Soorunami nalinginnaasumik Inatsisartut allat ataasiakkuutaat soorlu aamma Jens Tariga, at inuttassarsiorneq ajorpagut. Tassa taanna nalinginnaasuuvoq inuttassarsiorneq ajorpugut. Atorfik qiviartarparput. Akisussaaffik qiviartarparput. Qamatigut. Taamaammat uani nuannersumut saatilaassagukku oqaluuserisarput sanilliussinnaavarput aatsaannaq nassaarisimasaanut, tassa apeqqutigigakku qanga uanga liveqqaarpunga. Taava immaqa tassa taannaana Kristinap immaqa pillugu allataqalaartoq. Kisianni taasinnaavara ingerlaannaq eqqunngilaq. Taava nalunngilara sooq, utimut qiviarakku qanga liveqqaarsimanersunga uani profilimi. 4. april 2018. Qineqqusaarnitsinni liversimavunga. Eqqaamavara aamma. Taamani tassa tusagassiortut apeqqarissaarnerat qinersisartunut ataatsimiititsinerat, fjernsyninik aallakaatikkamikku Ilulissat Hallianiilluta. Partiit tamavimmik iluarinagu erloqissutigalugu apeqqarissaarneq iluamik pisinnaanani innuttaasut qanimut tikinnagit ingerlammat. Unnuk taanna Bent Christiansen Ilulissaniittoq eqqaamavara naapeqqissaarakku, Aqqaluaq aamma peqataasoq, Mutsi eqqaamanngilaq peqataanersoq imaluunniit Saaqqa. Taava ilaanersoq. Kisianni taava Bent naapeqqissaarluguluunniit iluatsikkakka aperigakku soormi uagut partiit imatut soorlu massakkut ilissi malinnaavusi qujanartumik. Soormi uagut partiit innuttaasunut ataatsimiititsigutta apersorniassapput, qineqqusaarniassaagut, aqutsisulerluta aamma. Unnuk taanna taamatut ingerlatitsivugut. Tassani nuliannguara qineqqusaarnani aqutsisuuvoq. Naak qineqqusaariaraluarluni. Ilissi massakkut malinnaasuususi soorlu unnummut imatut malinnaasoqarusummat, apeqqarissaartoqarusummat, innuttaasut Ilulissaniittut ingerlaannaq taamatut najukkusullutik partiit tamavimmik peqataalerput. Aap, nalunngilara uanga aaqqissuussisuullunga inissittunga, kisianni ilisseqartinnagu qinersisartut partiit allat piumasimanngitsuuppata taava imatut pisoqarsimassanngikkaluarpoq. Kisianni tassani siullerpaamik eqqaamavara uanga mobilinniit liverama saataarullunga, battereerullunga. Ullumikkut pissutsit qiviarsigit, aap, Jensi avannaaniippoq ilaatigut ippeqilertaqqilasittarpoq liveraangami taarsiartornera malillugu. Kisianni nalinginnaasumik massakkut attavigut pitsaanerujuupput. Ukiut marluinnaat ingerlaneranni. Qujanassusia. Kisianni aamma ilissi qujanarujussuaq malinnaasuususi, piumagassi, malinnaarusukkassi. Ataasiaannarata eqqartorparput, ilitsersortinnagu, kikkut taava livertigissagatsigit. Taamaammat qujanarujussuaq malinnaagassi. Immaqa tassunga aamma tulluartorujussuuvoq 2148, Jonathan O.K. Funk. Sooruna Inatsisartut ilaasortai ataatsimiikkaangamik illoqarfimminnut angerlarallartut uffalu ukiuni sisamani nunarput kiffartuunniarlugu sassarnikuullusi. Soqutiginartorujussuuvoq taanna apeqqut aamma uagut Partii Naleqqami nalilersoqattaartorujussuanngornikuuarput. Kommunerujussuit kattussuunneqarnikuupput. Inuit misigisimasorpassuit anngussuiuartarput nia demokrati innarlerneqarsimasoq. Allaat isorliunerusuni qiviarneqarpiartaratik ukiorparujussuit nunaqarfinni sanaartorneq inerisaanik tamaat unittuuissimasoq. Taamaammat taakkunnguakkuluit taamatut ilaanni taaniarneqartarmata uagut taama isiginngilluinnakkagut isumaqartarput anngussisarput aamma uagut tikinneqarusuppugut oqaluunneqarusuppugut uani livertarnitsinni taakku angusalernikuuagut toqqaannartumik avatangiisaat tikinngikkaluarlugit uagutsinnut apeqquteqartut angussaqartarput Qaanaamiikkaluaruni, Kujataani Nanortalimmiikkaluaruni, Tunumiikkaluaruni, Toqqortoormiit sumiikkaluaruniluunniit uagutsinnut angussaqarsinnaanngortut inissisimapput. Kisianni nia demokratiip tamaviaarutigeqqinnissaa pingaartitat ilagilluinnarpaa soorlu uanga Inatsisartuni tamanna peqqutigeqqissaarlugu oqareernittut oqaatigisakkatituullu sassarnikuuvunga isorliunerusut sumiginnagaasimammata. Isumaliunngisaannaraluarama politikkimut seqqissallunga maani Upernavimmi angerlarama ukiut qulit Danmarkimi ilinniareernerma kingorna Danmarkimeereerlunga ilinniareernerma uterama uninngaannartumik sinerisarneqaqqissimanngitsoq inuttai silatussutsimikkut, pikkorissutsimikkut ineriartorsimagaluartut ilinniartitaaneq qaffassimagaluartut kisianni illuliornikkut, aqqusineqarnikkut, talittarfeqarnikkut, aalisarnikkut inerisarsimaneqarsimaneranut nikeriaqqissimanngitsoq tupinnartorujussuugami. Inatsisartuni taanna illersorniarlugu oqariartuutigigakku. Aamma Amerika præsidentia taamani qineqqusaartorsuulluni inisseqqammersuaq qineqqusaarnitta nalaani America First atortarmagu oqartarnikuugama Upernavik isorliunerusut first politikkimut taanna sulininni toqqammavigissavara. Inatsisartuni taanna anngukkakku Demokraatit ingerlaannaq naveerpaannga kanngusunnginnersunga oqaluttarfiit pingaarnersaanninngaanniit immikkoortitsisumik sumiorpassuit aallaavigalugit illersuiniarlunga qulukkama. Uanga tassani nassuiarnikuuara aap kanngusuutissaqarnera misigisimavunga peqqutigalugu. Taamatut eqqarsaruni nunarput tamaat kiffartuutissagipput. Taava sooq Upernavikkut Ittoqqortoormiikkut Qaanaakkut nunaqarfippassuit inerisarsimanngilai. Suut sanaartorfigineqanngillat. Suut uninngaannarpat. Tappavanngaanniilluunniit taamatut oqaloqqunngikkuninnga. Taamaammat uagut toqqammavilersorlugit oqartuartaaginnarnata, toqqammavilersorlugit saqqummertarnerput aamma inuit paasisarpaat, aamma anngussuiffigisarpaatigut uagut ulluinnarni politikki suli nukittuneroqqilerluta. Taamaammat demokrati ingerlanneranni tamarmik nuummiiginnartariaqanngillat, aamma angallanneq nunatsinni akisoqimmat sineriak tamaat tikinneqartassappat akisunerujussuarmik inissisimasassuugut. Taamaammat periarfissaqaraluarpoq Inatsisartut kinaluunniit inissaaleqisut tamaasa qulaatiinnarlunga piumasuuguma oqarlunga Nuummiikkusuppunga. Nuummi ingerlaannaq initaarsinnaavunga Inatsisartuugama. Inatsisartuuginnaarama ineralu qimaqqissavara. Periarfissaareeraluarpoq. Aamma taamatut iliortoqarniarsaraluarpoq katersuussinnaanera, ataatsimoorsinnaanera taakkartorneqartaraluarpoq. Uagut Partii Naleqqami pingaartipparput politikki ukiakkut upernaaq kisimi ingerlanneqarunnaarluni siammarnerullugu sukumiinerusumik itinerusumik toqqammavilersorluartut sulissasugut ataatsimiititaliap kisimi isumalluutiginagit. Taamaammat ataatsimiittarnerup sivitsorsinnaanissaa taakkartortarparput aamma siornatigut Inatsisartut orisiat qaffanneqarnikuupput tamannarpiaqqissaaq anguniarneqarnissaa siunertarigaluarlugu. Kisianni akissarsiat qaffareermata sulisarneq tassaneeqqinnarpoq taama annikitigeqqiinnarpoq. Allaalluunniit oqaaseqarsinnaanerput killilersorneqarpoq minutsilersoqqissaarlugit pisarput suli millisarneqaqqipput. Uffalu toqqammavilersorluta oqaatsit atorlugit sukumiisumik naaperiaalluta isummersorluta nunat inuit pillugit kiffartuussiniaraluartugut. Taamaammat demokratiimut tunngasorujussuuvoq aamma sumiissusermut tikittarnissamut tunngasorujussuuvoq taanna pingaartittorujussuuarput Qaanaakkut, Ittoqqortoormiut, Tasiilakkut, nunaqarfimmiut, Nanortalimmiut, allallu tikikkusunngaaratsigu pilersaarusioqattaaraluarpugut aamma aasamik upernaamut Inatsisartumuukannginnitsinni Qeqertarsuup Tunua Qasigiannguaq Aasiaat ilanngullugit angallavigissamaaraluarpagut. Uanga Upernaviup nunaqarfiit avannaaminngaanniit kujammut tamarmik angallavigissamaaraluarpakka innuttaasut tikillugu tusarniaaffiginissaat avatangiisaat tikillugu suliniuteqarnissatsinnik. Taamaammat pilersaaruterput taanna siunissamut pimoorukkatsigu corona qaangiulluni ammaqqeriarpat takujumaarparput qaqugu qanoq periarfissaqassanersoq. Demokrati, nia demokrati pingaartikkatsigu tamarmik uanga Nuummiinnissaat tapersinngilara. Uanga nammineq isumaga taanna anisilaarpara. Suu, takkuk, unnuk imaasoruupput, 2 timer ingerlarsuleerpugut kisianni, allanngortoqarsimanersoq malugisinnaanerissi takutilaarusuppara. Massakkut aallartitsilaassaanga uani, liverinikuusara. Malinnaaffigilaarsiuk. Ninni livernissamut qanoq isikkoqarnersoq massakkut ooqattaalinni assigiinngitsunik misileeraapallassaanga. Aana aqqutissara. Apeqqutissalik akisassuunga. Aap, naamik. Ullumikkut taanna allanngungaatsiarnikooqaaq. Tassami qiviarutsigu ullumikkut liveraangama aperisarpassi suminngaanniit malinnaavisi, apeqqutisi akisarpakka, aamma Jensip akisarpai, taamaammat allanngungaatsiartutut uanga nalilerusuppara, kisianni ilissi qanoq isumaqarpisi, nuannarivisiuk, ajoraasiuk, naluvisiuk, asavisinga, uanga asavassi. Ila nuanneqaaq qiviassallugit qanga aallakaatinnikuusakka, taamani aamma ilinniarlugu ingerlakkakku liverneq. Tassani ulloq 16. oktober 2018 siullerpaamik, imatut uani allaffinni, ja, illuanut sammigaluaqaaq tassani, tavle tassani takuarsi, massakkut taanna tavle uaniippoq. Akiatuinnguani, nerrivimma akiani. Taamaammat allaaneruallaarnikuunngilaq inissisimaffia, atortorissaarutigut, allanngornikuupput, nutarterneqarnikuupput, aamma qarasaasiatigut attaveqarnerput allanngornikuuvoq, tassa Inatsisartuni attaveqaatit atorunnaarnikuuvugut Partii Naleqqami allaffitsinni, uani immikkut ittumik qarasaasiaqarpugut, immikkut ittumik, matakutilaaraanni mikrofoneqarpugut, immikkut ittumik kameraqarpugut, ilissi imatut liverlunga sullinnissassinnik periarfissat pitsaanerpaat ujartorusukkakkit, neriuppunga iluarigissi taanna allannguut, aamma soorunami Jensi taamatut nikinnikooqaaq, Jensi aamma marluulluta ilungersuutigilaarnikuuarput qulliit qanoq inissisimassanersut. Suli naammassinngilagut kisianni ujartornikuusarput tassa, piffissaq takkutilerpoq tassa Inatsisartut ataatsimiittussaapput, Jensi Nuummukartussaavoq, taava Inatsisartuniit tunniussaq qarasaasiaq taarsissuarput Partii Naleqqap qarasaasiaanik, qullinik angerlaqqilerunnassaaq assigisaannik ila piareerluarluta Jensi angerlarumaarpoq Upernavimmut qulakkissallugulu aamma unnuaannakkulluunniit liveleraluarutta nuannerlugu inissisimalluni. Qanorigaasiuk una takullugu. Ila liverujoorpunga tassani soorunami aamma aatsaat misilikkakku. Kisianni takusinnaasara una aallaavigalugu 256-eriarluni taanna takuneqarnikuuvoq. Inuit 488 angunikuuaat, 260-eriarlugit arlaatigut iliuuseqartoqarnikuulluni immaqa likeraluni immaqa allataqartoqarluni. Tassani nuanneqaaq soorunami utimut qivialaarlugit, ajornartorsiutiginikuusagullu taamani takusinnaavakka tassa atortorissaarutit killeqarneri, Inatsisartoqarfimmi parnaarsorneqarneri, taamani malunnarsimaqaat uani allaaserisimasannik takusinnaagakku. Kisianni nikingaatsiarnikuuvugut, ila Jensi. Tassa nikingaatsiarnikuuvugut, uanga aamma illit nikingaatsiarnikuusutit, politikkikkut pulapallattoorujussuunerit aamma nuannaartorisama ilaat kalaallisut oqaatsit akunnattoorujussuarmik atortarpatit oqarliortaartartorujussuutit grammatikkip tungaatigut oqaaserisassaanut sunniuteqanngikkaluartut kisianni malunnartaramik grammatikki maleqqissaarnerat oqaaqqissaartartutit. Aamma Antuup peqataagallarami ila naqqittuartarpaat tilinniartillutit, qanoq oqaasigineqassanersut. Tassani immaqa maluginerusarnikuuat akulikitsuararsuarmik taamaaliortaraatit. Kisianni maannakkut oqaatsit tungaatigut uppernarsarpat piumassuseqaraanni aamma oqaatsigut sukumiisumik ilikkarneqarsinnaasut. Siuarerujussuarnikuuvutit maannakkut qaqutigoorujussuaq, suut taamaattaraluarput malunnartarpoq. Qaqutigoorujussuaq oqarliortarnerit maannakkut ingerlalernikuuvoq. Taamaammat teknikkikkut siuariartuinnanngilagut politikkerput toqqammavilersorluta suleqatigiilluta inissikkiartuinnanngilarput kisianni aamma illit suleriallaqqissutsikkut oqaatsitigut siuariarnikuuqaatit. Uani demokratiimut tunngatillugu Iisaaq apeqqutigisaa aamma qanukkuka taava aarlerinanngilaq atorunnaarsimanerit aamma eqqartortaramiuk Iisaap tupinnanngitsumik. Aamma uagut Partii Naleqqaminngaanniit Inatsisartuni ilaanni kommunit tusarniaaffigineqartannginnerat imaluunniit Avannaata tusarniarneqarpat Upernavik Qaanaaq ilanngunneqartannginnerat tusarniaanermi pissutsit assigiinngitsorujussuugamik Avannaata qiviaannaraanniluunniit, Ilulissani, Qeqertarsuarni, Qasigiannguani, Aasianni suli ataatsimoorallarmata tupinnanngitsumik aamma avinneqarnikuupput naleqqussaaqqinnermi suli maannakkut nikingavallaarput. Taamaammat naleqqussaaqqinnissaa uagut tunuarsimaarfiginngilarput Naleqqami. Piviusut aallaavigalugit nia demokrati qanoruna pitsaanerusumik aaqqinneqarsinnaasoq oqaloqataaffiginissaa piareersimaffigivarput. Maanna kommunit qulaatiinnarlugit Naalakkersuisut iliuuseqaqattaartorujussuusarput tusarniaagaluarlutik. Qanukkuka qanga nakkutigisarsimasaa kommunit innarlerneqannginnissaat kisitsisilersorlutik toqqammavilersoqqissaarlutik inuttussuseq tamaat agguarneqartarnerat nakkutiginikuusaat amigaataalernikuuvoq. Tassa teknikkimut taakku taaneqartartut politikereqatitta eqiageqisaat. Maannakkut amigaatigilernikkuarput illuatungaannaasiortumik kisermaassinermik ingerlatsinermik aamma tamassi atornerlunneqartarput ajoraluartumik uanga taakkartoraatsi oqartoqartarpoq teknikkerpallaarpusi aap siornatigut atorfinni suliarisarnikuusaraluit ersarissumik saqqummiunneqarluni nalunaarsorneqartaraluartut maannakkut amigaataasorujussuupput demokratiimik innarliisarput. Taamaammat nalilersueqqinnermi aamma siunissami kommunit nunatta qitornaasa 18-inngoqqissasoq qineqqusaarutigigaluarpaat maannakkulluunniit qaqqaqqalaarutigeqqinneq ajorpaat Torninnguamilluunniit eqqartorneruneqaqqattariaqarput tamakkua nia demokrati qanoruna inissiffigissagipput tamatta Nuummi katersuunnata. Aap, ilanngusseqqilaarniarpunga ajoraluartumik nuannerpallaaqaaq tullia ilanngussassara Jens aamma ilisarisinnaassavaa. Aluukkut. Nangeqqilaarparput una pissaarsinnaagaluarpoq tassa takusinnaarujuk una oqalliineq. Ajoraluartumik tassa inuiaqatigiit akornanni oqallinneq ingerlanngivissorami sualummik Danmarkip piginneqataassusaa tunngatillugu. Massakkut una sammilaassavarput. Pituffik tassa Thule Air Force Base. Qanga Kangerlussuaq aamma ajornartorsiutaanikuuvoq. Oqartussaaviginissaa, taanna qallunaallu. Takuuk. Taamanili oqaluuserilerpugut aamma immaqa Amerikamiut taalluaannarani nunatsinni iliuuseqarnera aamma qallunaallu. Aana taanna takutitaq 27. oktober 2018. Ila. Taava taamatut oqallikkaangatta. Tassa tamatigut piviusut aallaavigalugit oqallinneq ingerlattarnikuuipput taanna ataasiaannarata qaqilertornikuuarput. Kisianni nuanneqaaq aamma ilissi malinnaasusi aamma allaffigitilaattaagama qanga aallakaatitaasimasut, nuannaraluginngooq qiviartaraat. Taanna aamma innersuuteqqipallassavara Jensi aamma atuarnerani apeqqutinik. Tassa una kingulleq kisiat malinnaaffigisariaqanngilarsi. Utimut aamma qiviarsinnaavasi, ilai naatsunnguupput, ilai takkajaarujuupput. Allaammi massakkut 2 timer sinneqareerparput, Jensi. Taava aggerfigisanninngaanniit uumammioqarfigisama aamma ilagilluinnagaat 22.03. Qallunaat Naaniikkaanni Jukku Josefsen, tassa ataataa Kujataarmiut Ittoqqortoormiit nunasinnikoq, piniartorsuunikuuvoq, angalaqatigisarnikuuvoq, inuk nuannersorsuarmi nutsialak. Maannakkut aamma ukioqartusilluni Danmarkimiittunnguuvoq. Taassuma ernerata apeqqutigivaa Jukku Josefsenip aperiinnarlunga uuliasiornissaq qalluilluni Jamison Landimi, tassa Ittoqqortoormiit timaani, qanoq isumaqarfigaasiuk. Piniagassanut sunniuteqassappat piniartunut. Tassa uuliasiornissaq 80-ikkut aallartinneraniilli eqqartorneqartarnikuuvoq 1985-imi Uuliasuuleraluaqaat nerlerinaanik mittarfittaaqaat taamani Ittoqqortoormiini avannaarsuani mistarsuimi 300 kilometerimik ungasitsigisumik helikopterertariaarulluni nunarsuarmut inooqataaneq annertunerusoq qaninnerusoq pilernikuuvoq. Taava Ittoqqortoormiit piniartut tappavani tiimeqangaatsiartut sulisaramik tiimimut akissarsiassaanngikkaluarlutik tiimeqarujussuartarnermik oorupparujussuarnik orisisaleramik ilai filmiliarineqarlutik tikikkaangamik oqartarnikuupput aamma maannakkut eqqissilluni peerunnikuusunnguuvoq pisiniarfimmi iserami sinnattorinngisaannakkanik tamaasa tikkuartuinnarlutik akissaq eqqarsaatiginngornermi amigaatinik tamaasa pisariortornikuuaat. Taavalu aamma sygeplejerskiusimasoq tunumiyunik kulturimik soqutiginnittorujussuaq svensker qallunaaq, svensker angut niviarsiamik taasartaasartigiluunniit ila tamakku aamma sygeplejersker qilaatersortartoq, anersaakkut suliniuteqartorujussuaq aamma tappavaniilluni filmiliortarami taamani nalinginnaasuunnginnami utoqqaat illuanni nutserisoralunga filmiliortugut utoqqannguaq apersorparput Amerikkarmiunngooq Jameson-landimi uuliasuulerput. Siullermik Amerikkarmiut eqqaanngilarput uuliasuortoqalerpoq. Taava tupigusuppoq qanoq ilillutik taava oqarpugut sikorsuit una kangerlupput tamaasa soorterlugit ilummut pulallutik aallartalissapput uuliarsuarni taamaammat piniarfik manna tamaat innarlerneqartussaavoq. Assut tupigusukkami sikorsuaq taamanna issusoorsuisarami taamanikkut 2 meter agullugu issuseqarluni sikusarallarmat. Assut tupigusuutigigamiuk taava oqaratta Amerikkarmiut taamatut tikillutik piniakkat innarlerlugit inississagaluarpata qanoq ineraat. Tassa taanna apeqqutiga kingulleq paasinagu ingerlaannaq oqarami Amerikkarmiut. Taava utoqqannguuvoq taanna qanganngornikuuvoq, kisianni qanga sorsornersuup nalaani sunaaffa Amerikkarmiuteqartarsimalluni eqqaallugit taava pilerpoq assaa maannakkut inuusuttunnguup usornat Amerikkarmiussuit tikippat nuannissalluni. Taamatut oqalulermat taava oqarama taavami taakku apeqqutigisakka kalaalimineri tammakarpata qanoq issappat akunnattuunngijullutik akinikuugatta taakku kalaalimineri soqutaanngilaq pisiniarfimmi pisiarisassuugut Amerikkarmiorsuit tikikkuni pissanganarnerussapput. Taava oqalu isumaqarnersugut aap uagut aaqqissuussaalluartumik politikkikkut nerleri inaanni aallaaveqartumik Ittoqqortoormiit eqqaani mittarfiliorluni aningaasarsiornikkut mingutsitsiutaanngitsumik imartaanik ingerlanneqanngippat uagut aporfissaqartinngilarput aamma naalakkersuinikkut taanna ersarissorujussuarmik isummerfigereernikuuarput. Kisianni Ramsar-områdeqarpoq tassa nuna immikkut eqqissisimatitaqarfeqalernikuuvoq Jameson-land ilua aamma taakku eriagisassat imaannaanngitsumik maleruagassaqartut imaannaanngitsuusinnaapput. Taava umimmaqarfissuugut Ittoqqortoormiit umimmanniarfigisarpaat, Alaskamik Canadami uuliasiortarlutik ingerlatsipput ruujorsuit uuliami ingerlataat imatut annertutigisarpallaat tuttut umimmaallu ingerlaarsinnaajunnaarlutik inissittarmata taamaammat ruujorit ingerlariarlugu umimmaat tuttullu ikaarfissaannik aqqusiorneqartut tamaat aaqqissuunneqartarput taamaammat politikkikkut akuersissummik tunniussiinnartoqarnani piniartuuneq tamakku piniagassat pinngortitaq avatangiiseq eqqarsaatigalugu aaqqissuussisoqarnissaa uagut oqaloqataaffigissavarput taamaammat Ittoqqortoormiit inuutissarsiornikkut ukiuni 15-20-nngortuni sumiginnagaasimasoq qaleralinni piniagassanik allanik tamaat ulikkaartoq killilersuinerujussuarmik sunnerneqarsimasoq inerisarneqannginnera alloriarteqqissinnaanera taakku aqqutissaasu ilagisinnaammassuk uagut soqutiginartullu iluatigisatta ilagivaat. Kisianni aamma Partii Naleqqami sammersortarnitsinni immami itisuumi teknikkikkut taama siuarsimatiginngitsuusumik missikkut eqqaani uuliasiornermik itisuumik uuliasiorluni katattoornikuunerat mingutsitsorujussuarluni nunatsinni taanna perusunngilarput. Aalisarnerput innarlerusunngilarput, piniagallit innarlerusunngilarput. Taamaammat teknikkikkut pinngortitaq innarlernagu nunatta pisuussutaat atorneqassappat uagut oqaloqataanissatsinnut piareersimavugut. Jameson-landilu taamatut periarfissaqartut ilagivaat. Kisianni soorlu kuannersuit piiarneqassappata mingutsitsineq, savaateqarneq, uumasuuteqarneq, naasorissaaneq allallu kinguaassatta kingornutassaat sequmillugu innarlerlugu inississagutta taava peqataanavianngilagut. Tassunga soorunami atavallaanngikkaluarpoq kisianni sangoriaqqilaassagama corona qangalili eqqartorparput. Taamaammat apeqqut uannut apuussimasoq qaqilaarusuppara tassa samminissaa. Inuk ataaseq coronap nalaani soorunami suliffeerussimasoq. Kommunimik ikiorserneqarsinnaanngitsorujuuvoq qaammat kingulleq suliffeqarmat. Ila una ima sukkatigisumik sunniuteqarpoq, eqqissiivilluni, eqiasoqattaarluni suliffittaarunnerup kingunerinngilaa. Tassanngaannartumik iliuuseqarnerup kingunerisaanik inuit ilaat suliffissaaruteriasaarput ikiorserneqarsinnaananillu kommuninik assigisaannillu. Taamaasilluni una allattoq iniminik anisitaalluni. Inissaarunnialerpoq. Ujartugarput uagut aallaqqaammulli sooq aamma naameernersugut ikiorsiissutissanut. Sukumiisumik imaanngitsoq sapaatip akunnerpassui oqaluuseqqaarlugu kisianni sukumiisumik inunnut ataasiakkuutaanut malunnaatitsilimmik qulakkeerinninnissaq amigaatigigatsigu. Unarluinnaq pinngitsoorniarlugu taamaammat qaqeqattaarparput ineqarneq, kallerinnermut akiliuteqarneq, tamakku massakkut iliuuseqarfigipallatsigit, una pinngitsoorniarlugu inissaaruteriasaarpoq anisitaagami akiliisinnaajunnaarami aningaasarsiorunnaarami. Tassami inuit tamaviisa aningaasarpassuarnik tuniinnarsinnaanngilagut, nalunngilarput killeqarput aningaasat aamma ujartueqataaniaraluarpugut aningaasat suminngaanneernissaannik, kisianni taanna tusaajumineqanngilaq sattaaserlutik, aningaasanik attartuissamaarlutik immaqa neriullutik Amerikamiut suna tamaat akilersulissagaat, taamatut inisseqqanikuunera Naalakkersuisut tapertallit partiiat ajuusaarutigivarput aamma uagut. Uagut unnummut oqaluuserineqartoq aallaavigalugu soorlu Inatsisartut sulerusuppugut. Tassa taanna qularutigineqassanngilaq. Taamaammat una qaqinneqartoq imaannaanngitsorujuuvoq. Ila corona pillugu uunga inissinneq nammineq piliaanngilaq. Nunarsuarmioqaterpassuit tassunga eqqugaapput. Pisortat pigisaat ineqarnerit assigisaallu iliuuseqarfigisinnaavugut toqqaannaq. Akeqassava? Aap, akeqassaaq. Qanoq akeqartigissava? Akeqartorujuussaaq. Pisariaqarpa? Aap. Massakkummi imatut inissisimagatta inuk inissaaleqilluni pippat, taava aamma suliffittaarnissaq coronaqarunnaarpalluunniit, tassa arfininngorpammi massakkut neriniartarfimmi Nuummi ammaqqissinnaappat assersuutigalugu. Taava imaassinnaavoq suliffittaarsinnaanngitsoq, makissinnaannginnami, innajaarsinnaannginnami tamakkorpassuit. Taava innarlissavarput aningaasarsiornissaq piffissami qaninnerusumi. Ajoraluartumik. Taamaammat imaannaanngitsorujuuvoq taanna uagutsinnut aamma apuussasi ilai qanoq oqassuunga erloqilluta ilaa maluginiartarpugut maalaarutit immaqa qanoq taassavakka ulluinnarsiutit imaannaanngeqisut. Taakku soorunami iliuuseqarfiginissaat ilaatigut killeqartarpoq. Aallaavigalugu politikerit allat iliuuseqarusunngippata, angaasuullutik suliartorusunngippata. Ila oqaannartoqarsinnaannginnami ukua tatigaavut suliniarlik Inatsisartutut eqiasuppugut. Taamatut soorunami sulisoqarsinnaanngilaq qinigaalluni. Taamaammat una ajuusaarutigisaqarpoq ila ilai apuussasi toqqaannassusinnaannginnatsigit uagut allat tusaajumanngippata sualummik politikerit. Kisianni taava unnummut eqqartulaaratsigu IA-kkut, nalinginnaasumik aatsaat soorlu Jens oqartut, allat eqqartorneranni naveersinnissarput aamma soorunami sissuilaagassaarput. Kisianni nersualaarusukkakku una allaanerussutigigamiuk, qanga immaqa pissutsit qiviaraanni ullumikkullu. Ullumikkut Jensi soorlu oqarnerasut IA suleqatigilluarpugut illuatungiliuttooqataavugut, IA-kkullu. IA-kkut partiini anginersaapput, illuatungiliuttuni. Kisianni aamma tassut, aamma suleqatigiissitsit suleqatigaagut. Ila namminiilivikkusunngivittut marluk partiit uagut, taavalu IA, ila aatsaat immaqa oqarluaannarani taama assigiinngitsut kisianni tamatta immitsinnut naalaarsinnaalluta, oqaloqatigiissinnaalluta, isumaqatiginngissinnaalluta, inissittarnerput assigiinngissutigut ataqqillugu ujartortaratsigit suut isumaqatigiissutigisinnaanerigut. Tassani massakkut IA siuttuat, Múte Bourup Egede soorunami iluaqutigigamiuk, naluara allat qanoq ittarsimanersut uanga sivisuumik politikkimiinnikuunnginnama. Kisianni iluaqutigigamiuk uagut tungitsinniit naalaartaramitigut. Imaanngilaq tamatigut naapittaraatigut, immaqa naaperiartaraatigut, kisianni tusarnaartarami, taannamininnguaq, tassa iluartaqaaq. Tassa taanna takutinneqarpoq, apeqqutit imaannaanngitsorujussuit assigiinngissutigisagaluaripput, ataaseq Danmarkimut asannilersorluni uteqqinniarsarivoq malunnartorujussuuvoq, annertusiartuinnartumik kalaallit aallaavigalugit namminersornerunissarput, namminersulivinnissarput peqataaffigeriarlugu maannakkut kingumut utersaarluni, ataaseq qangaaniilli ilisarnaatinik uterfigeqqippaa. Kisianni taamaakkaluartoq suleqatigiissutigisinnaasagut ujartorusunnerulluta amerlasuutigut suleqatigiippugut. Kisianni taanna tikinneqaraangat tassa naapissinnaanngilagut. Aamma taanna nalunngilarput. Isumaqarpunga annisereernikuuarput qanoq sumiinnersut, taamaammat Anker Jørgensen oqartarneratut, der er sgu ikke noget at rafle om. Tassani inissisimavagut tamatta assigiinngitsorujorujussuulluta. Taamaammat, taamatut inissisimasarnerput aamma ataqqillugu ilinniarfiuvoq, isumaqatigiinngikkaluarluta suliassat ilaannik amerlasoorpassuit nunat inuit pillugit isumaqatigiissutigisinnaagatsigit suleqatigiissutissanut ulikkaartarpugut aamma immersortarpaat, aamma immersortaripput neriuppugut suleqatigiittarnermi immersueqatigiinnermi aallaaviummat. Tassani Inuit Ataqatigiit aamma oqareernittut atuarluarlutik nalilersuilluarlutik inissisimasarmata isummersortarnitsinni annertoorujussuarmik politikkikkut suliaqarnitsinni suleqatigilluartorujussuuarput. Aamma inuusuttorsuit, uanga ukioqqortusilaarlugu 50 sinnerlugu ukioqalereerninni politikkimi misilittagaqarninni inuusuttut piumassuseq taamatut takullugit, qiimmaallannartorujussuuvoq nunatsinni tamaviaaruteqarusuttut, nunap inuinut kiffartuusserusuttut pitsaasorujussuummata. Ajunngitsorujussuarmik inissisimapput. Taava tassunga ilanngullugu ila Ansgar Zachariassen 22.12 ilannguppaa kuinnersuit qimapallapparsi. Naamik, eqqartoqattaaginnavittarparput livernitsinni. Suu. Aamma tassamani aatsitassarsiorneq nutaamik naalakkersuisut kisermaassiillutik eqqunniarsarigaat uagut isummersorfigivarput tunuarsimaanngilluinnartut isumarput ersarereermat. Suu. Mingutsitsinermi kinguneqartumik piiaasoqassappat peqataanavianngilagut. Taamaammat Inuit Ataqatigiit tassani kisimiinngillat, aamma peqataavugut. Atassut soorunami allatut tassani aamma isumaqakannerluni inissittarpoq. Suleqatigiissut isummertarnerat ersaqqissaartumik suli tamakkiisumik tassani saqqummertoqanngilaq nunat qitornaalu kisianni aningaasarsiorsinnaaneq aningaasat qitiutinneqarami tassani kisimi ajoraluartumik kinguaassatta nunaat mingutsinneqarluni tunniutassarput puigorneqartoortarami oqallinnermut uani, uanga taamaaliorusunngilagut. Taamaammat oqaqqissaartarpugut metafor ilaanni tulaartaratsigit, oqarnerit tassa taseq eqqaaniittoq, kuu eqqaaniittoq imerfigisinnaajuaannartariaqarparput piiaasoqareerpat. Taamaammat tassani ersarippoq pujoralaat 100 kilometer angullugu mingutsitsiumaartussat, qaqqat akoqarnerat, una akoqannginngaatut aappaa akoqartorujussuaq, tamarmik ataatsimoortillugu akukitsunnguanngortuusaartinneqarnissaa piiagassaq, tamakkua tamaavisa teknikkitai ilanngullugit eqqartuisiffigisarparput, nalilersuiffigisarparput, taamaammat aatsaat saqqummerfigilinngilarput. Uani 22.04-mi saqqummiussaa, Jonathan U.K. Funkip, illoqarfiit nunaqarfiillu tamangajammik partiit amerlanerit immikkoortortaqarfeqarput, tamakku atorluarneqarsinnaagaluarput, angallannermullu aningaasarpassuit sipaarneqarsinnaagaluaramik. Tassuugu Partii Naleqqammi maannakkut nukittorsaaneq attaveqarneq ingerlattorujussuuarput aamma Mikael Petersen atorfinitsinneranut tamakku pikkoriffigimmagit, nukittuffigimmagit, aamma maannakkumut sivikitsumik atorfeqareerluni annertoorujussuarmik suliaralugu tamakku aallartereernikuuaat. Kisianni taakku qinigaanngillat, kajumissuseq naaperlugu suleqatigiiffiupput, isummersorfiupput, angussisarnissaminnut ataatsimoorfeqarusupput, politikkikkut anguniakkat uagut uatsitut tarrarsorfigisinnaagatta peqatigalugu aamma Siumukkut allallu taamaallutik. Kisianni tamakkiisumik uani pineruarpunga qinikkat Nuummiittut inissisimasut Inatsisartuni tassa inatsisiliortut. Toqqaannartumik nia demokrati tikillugu sumiginnagaa annertuallaarujussuartut taakkartorpagut. Taava kommuni kattussuunneranni nutaamik eqqarsaatigineqarpallaarani sumiginnagaasa amerlavallaarujussuarneri nalilersueqqinnissamut toqqammavilersuutigut tassani immikkoortoqarfinni peqatigiiffiit aap suliniuteqallaqqeqaat isummaminnik anngussuisarput kisianni tamakkiisumik sukumiisumik suliaqartoqassappat naammaqqajanngilaq taamaammat kanukukaqarnikkut nutaamik aaqqissuusseqqinngikkaluarluni nia demokrati sumiiffiillu tamarmik illersorneqartut inissisimanissaat taanna uagut qulakkeerusunneruarput. Aap, tassa qularnanngitsumik aamma pingaaruteqarami ila tassunga atatillugu ila uagut atorfilittagut saassunnavianngilagut toqqaannaq. Uagut qinigaavugut, politikereqatigut eqqartortarpagut. Allat atorfilittaat uagut susassarinngilagut oqangajappunga. Kisianni taamaattoq aamma oqassaagut, soorunami uagut qujassutissaqaqaagut suleqatitsinnut. Allaffipput qanna, ataatsimiittarfipput, coronaqarnerup nalaani allanik pulaartoqarpiarsinnaannginnitsinni, tassami Inatsisartoqarfik ataasinngornerup tungaanut ingammatuaq matoqqagallarput suli killilersugaagallarput inuit pulaarsinnaanerat. Taamaattoq allaffimmilu sulisortaarattali malunnartorujuuvoq tikilluaqqusaasorujuuvoq ila inuit. Ornigunnerat maanga kaffisoriartorlugit ataatsimiittarfitsinni ila sammisassakujut arlalippassuit suliassaagamik partiit akimorlugit. Ila taanna ataqatigiissaarineq ingerlasoq. Taavalu qanoq tigulluartigineraat, qanoq iluaritigineraat, Uagut allaffimmi sulisoqalernerput, partiit allanit suleqatitsinniit, illuatungeriissatsinniit, aamma iluarineqarnera malunnarpoq. Taannalu aamma qujamasunnartorujuuvoq tamatsinnut. Tassami politikkikkut uagut sorsuttartuusussaavugut. Tassa massakkut Jensilu uagut uani saqqummiuvugut, allaffimmiugut maani ilaanngillat. Allaffimmiugut politikkertussaannginnamik. Kisianni ataqatigiissaarisussaapput. Uagut politikkerput piviusunngortinniarlugu. Uagut politikkerput allanngortinniarlugu tassaniinngillat. Taamaammat tassa pingaaruteqartorujuuvoq taanna uagut anguniagarput partiitut timitalersornissaanut ikiortarnissaq. Taamaammat aamma studentermedhjælperitaarnikuugatta Aputsiaq Simeonsen taanna iluartorujuuvoq aamma, ilinniarami aamma politikkip tungaanut qanoq manna sulisarnersoq gangimi. Taamaammat tassani Siumukkut IA-kkut Demokraatit tamavimmik maani gangimiittartut qujanarujussuaq, taamatut oqarfigereeriinnarsinnaavugut tigulluarassigit aamma sulisugut aamma takutillugu ila qanoq politikkip silarsuani maanna allaffik ingerlasarnersoq. Nuanneqaaq taanna tigulluarneqarnikuunera soorunami gangimi maani. Uani gangi pivara Inatsisartoqarfik allaffissornera qulaaniittoq taavalu partiit tamarmik sulisui maaniittaramik gangimi. Taava 2221, Poul Erik Isaksen. Soormiuna taama nipaatsigisumik ingerlaqqappisi, savaasillu peqatigiit aalisartut akerliusut, akerliusuunertik saqqummiukkaluarmassuk ersarissaasoqanngila, suli nipaappallaarpassi, innuttaasut pisariaqartitaat soorlu taasisoqartariaqarnermik oqariartuuteqaraluartut taperserpalaartumik amigaateqarpugut. Ersarissorujussuarmik isummerputit, demokrati taanna kisermaassilluni ingerlatsineq tassa taakkartuartarpoq uagut naalakkersuisooqataaninngaanniit aamma peqqutaaqataasut ilagisaat tassani erserseqqippat. Kisianni taanna ajornartorsiutiginngilarsi. Upernavimmiut piniakkat, Ittoqqortoormiunut piniakkat, Qaanaami piniakkat, allagarpassuit KNAPK-kuluunniit aqqutigalugu anngukkaluaraangamikku, qiviarneqarnatik, akineqassanatik inissisimapput, tupinnartorujussuuvoq. Demokrati ingerlanneqarnitsinni nunap inui ataatsimoorlutik angussisaarnerat suusupagalugu inissiffigineqartarpoq. Aamma uani toqqaannartumik politikkikkut isummersortarnitsinni Inatsisartut oqaluttarfianinngaanniit akerliussutsimik Nuummi takutitsorujussuaqattaartoqarmat akitsuutit pillugit isummersornitsinni uagut pisuutinneqaraluarpugut inuit taamaaliortikkipput. Allaat napparsimaneqarluta taakkartorneqaraluarpugut inuit peqataateqqullugit oqaluttarnipput aallaavigigatsigit inuinngooq tusarneqqusaarfigiinnarlugit pigipput. Naamik tusarneqqusaarfiginngilarput oqarpugut taamatut aaqqigigussi inuit inuuneqarnerat akisunerujussuarmik inissitttussaavarsi kaasarfianinngaanniit aalleqqinneq inuuniapiloreersut suli ilumoorsunarnerujussuarmik inuuneranut sunniuteqaqqissaaq, anisilaasartorpassuit angerlarsimaffeqanngitsorpassuit 1000 tungaanoorput, suli amerleriaqqissapput, taamaammat toqqammavilersortarnerput tusarneqqusaarnerunngilaq piviusunut aallaavigalugu saqqummiisarnerusoq aaqqiineq kukkuneq orninneqarmat. Taakku aana akerliussutsimik takutitsinermiit taanna eqqartugaa Jensip. Inuit qassit tusindit peqataanerat uani uanga kisissinnaanikuunngilara. Nalilersorneqarnikuuvoq allat tusagassiortunit 2000 eqqaaniittut. Eqqaamavarsi taamani immaqa naalakkersuisut alla uppisinneqarmat inuit 500 missaanni Nuummi akerliussutsimik takutitsipput. Uuma sioqqullugu, naammaleqaaq sioqqullugu, kiffartuussinermi isumaqatigiissutinut aamma akerliusoqarnikuuvoq. Assut. Nuna tamakkerlugu kiffartuussiveqarfinni akerliullutik. Uani naammaleqaaq pillugu akitsuutinut akerliullutik Nuummi amerlasoorpassuit najuupput Inatsisartut silataanni. Soqutigineqanngillat. Aali inuppassuit tassaniittut. Allaat napparsimaneraaginnartillutik Inatsisartuni suaarutigineqarluni ila soorlu soqutaanngilasi. Taava naalakkersuisut siulittaasuata oqaasii malillugit tassani qinersereerpusi tassa. Soqutaanngilasi. Taamatut inissikkami tassani tupinnanngilaq taava massakkut inuit eqqarsarput sumut iluaqutaava akerliussutsimik takutitsineq. Kisianni nikallussanngilagut, Pauli Isaksen nikallussanngilatit. Tamaviaarneq tusaaneqarnissaq pingaarpoq. Taamaammat uanga livertarpunga paasititsiniarluta. Aamma nunap inuit tusarusukkatsigit angussisaartut. Oqaluusereerusutaat toqqutiinnarlugit akisaarlugit pisarparput aamma toqqutiinnarlutit. Politikkerput tunuarsimaarnertut akissuteqarfigisarparput. Taamaammat ataatsimoornersi nikalluutigissanngilarsi akiumanngikkuni akiumannginniarlik. Suu. Kisianni taamatut ingerlaannarsinnaanngitsut oqaatsit kusassakkat timitaqanngitsut qineqqusaarnerit tamaasa inuussutigiuaannarsinnaanngilaat tamanna killeqarpoq. Taamaammat naliliisartut aamma tamanna eqqarsaatigisariaqarpaat siunissami qanoq soorunami taama inissisimasugut. Inuit namminneq kursiliornermut taamaattuusoq aaqqinnikuugaat. Ittoqqortoormiit juni, juli, august, september, oktober, november, december piniagassaarutigullu piniartukkormiit inissisimanikuupput. Meeqqanik illersuilluta oqalunniannguasaarluta piniartut aningaasarsiorfissaqanngitsut, suliffissaqanngitsut, immikkut aaqqiiffigineqarusunngitsut, nuna inuuffigisaat illoqarfik qaninnerpaaq kujammut 850 kilometer, avannamut 1000 kilometer sinneqartoq uumasunut ulikkaartoq killilersuiffigigaat. Nunap inuit tassani salliunneqanngillat, nilliagaluarput, angussisaaraluarput, tusaaneqanngillat. Naajaat ungasinngitsukkut januaarimi siornat tassaarsuarmi ittumi Ilulissarsuup nakkaanerani umiatsiarpassuit aserorneqarput, saaffiginnipput, ikioqquneqarlutik, qiviarneqanngillat, tusaaneqanngillat. Forsikringiatagut namminneq isumagissavaat. Maannakkut aningaasarsiorneq corona pillualusuulaarmat aningaasaatilissuit selskabit utoqqatserpunga taama oqarama. Aningaasaatilissuit kisimik ikiorneqarput, soorunami suliffiutillit pinngitsoorsinnaanngilagut kalaallit nunaat ingerlassappat, kisianni nunap inui eqqugaasussaanngitsut pilluaat sioqataasusimanngilagut, maannakkut aarleqqutigisimasarput takullattaalerparput, nunap inui anisitaasalerput. Taamatut aaqqissuussinerup akerleriuaannarnikuuarput peqataaffigerusunnagulu. Illersuit tassaarsuaqarnerani matuneqarnikuusoq Naalakkersuisuni allaat Nuummukarlutik saaffigineqattaarput tikillugu partiit naapeqattaarlugit noqqaallutik angerlarusullutik alapernaarsuutinik nilliasaatinnguanik imaluunniit ikittartunik arlaannik peqarlutik ikkusseriarlutik ulorianartorsiorsinnaannginnatta upernarsineqarmat illut sisamat najugaqarfigineqanngereersoq sisamat pingasut kisimik sisamattut eqqugaasussaammata angerlarusukkaluarmata Naalakkersuisuni tusaaneqanngillat. Taamaammat nunap inuit tusaaneqannginnerat killeqarpoq, kisianni tunniutiinnassanngilagut. Tamaviaarneri Poul Erik Isaksen ingerlateqqissaaq, aalisartut aamma taama ataatsimoortut Kujataani savaatillit allallu tamaviaarneri ingerlaqqittariaqarpaat, piniartut taamaapput tusaaneqanngillat. Maannakkut qilalukkanik ippassaq illoqarfiit sinaani isiginnaarpugut, ukiorpassuit piniarnerinnarmik inuutissarsiuteqarsimasoq uummallulluunniit tarnilluunniit isiginnaarpaat ilaqutariinni piniussinnaanagit namminneq pisassaqannginnamik makitsisoqarsimammat. Taamaammat pissutsit taamaattut tunniutiinnarfiginaveersaarnissaat aatsaat taama pingaartigaaq. Tassa aamma qularutigineqassanngilaq tassa taanna unnummut uanga aamma nersualaarunnertut tigusara oqaatigineqarmat ukiut kingullerli oqaatigisasi uteqqippasi. Tassa qasujaalluta politikkerput ima uteqattaartarparput. Imaanngitsoq taannaannaagisoq politikkerput, kisianni soorlu oqaatigereeripput, paasissutissat nutaat takkutsillugit ilumoorput allanngorsinnaasarparput piviusut aallaavigalugit. Kisianni soorunami aamma una anguniagarput taannaammat nunap inui pitsaanerpaamik naalagaaffinngornissatsinnut aqqutissiuullugillu ulluinnarsiutai sullissutigigatsigit. Taamaammat assigiittorujuusarput ukiumiit ukiumut oqaatigisartakkagut. Unnummut ukorsinnguit 2,5 time ingerlarsoreerpugut, Jensi periarfissalaarniarpara naggasiinissaanut, taava uanga aqutsisuugama maani kipisinniarpara kattornannguamik minutsit 15 missaat qaangiuppata, malinnaasuususi massakkut uneqarnasi naggasilaarumaarpara aamma, naggammik likeqattaalaarlugillu deleqattaalaarniarsiuk naammassinialissaagut, Jensi periarfissilaarniarpara unnummut aamma naggasiilaarnissaanut. Tassa apeqqutini soqutiginartorpassuarnik qujanaq pisarnertut aasiit, pissarsinarpoq. Sungiusimasavut amerlasuut uummammioqarfigisavut eqqugallattaarlutalu saqqummiussarneqarput aasiit. Neriuppunga paasinartumik sumiinnersugut kinaanersugut innuttaasunut malinnaatitsilaartugut, qineqqusaarnerinnarmut uagut saqqummertarnianngilagut, aamma innuttaasut sullikkusullugit sassarnikuuvugut, taamaammat pingaartittaraarput malinnaatinnissaat sulerinersuusunut anguniarneripput, tusaaqqusaarnerunnaanngilaq, oqortuartaarnerunnaanngilaq, qujaqqusarnerunnaanngilaq, taamatut Siumukkormiut allallu Facebookikkut kakerartortaraluaraatigut nikallornata paasititsiniaanerput ingerlateqqittassavarput. Kisianni aamma akueriuminaatitarput naammagittaalliorpalaartumik ilaanni peqartarpugut, aap, soorlu Poul Erik Isaksen tusaaneqannginnera taanna, aamma uanga uterlugu oqaaseqqissavara maannakkut Ittoqqortoormiit nannuttassatik 35 tamakkersimalerpaat, inuit piniartunut kinguaavi piniarnermit uumasut taama amerlatigisut nannut ulorianartorsuit inunninngaanniit illersugaalernerulerlutik pinera avataaninngaanniit tatineqarneq peqqutigiinnarluni inuit illersorneqannginnerunerat akuerineqarsinnaanngimmat tamaviaarutigeqqissavarput, ingerlateqqissavarput. Taava qilalugartassat maani piniartut pinnguaralugulu sooq kanngunarsarlugit pasipitullugit piniagassat agguaateriarlugit killilersorujussuarlugit maannakkut unnuaqqanut unitsittussaavaat naluleramikkunngooq ippassaq piniartoqarsimasoq tusaramikku illoqarfiup saavani paaserusuppaannguaq tamarmik nalunaarsimanersut uffa sianilaaginnaruni aalisarnermut piniarnermullu siunnersuisoqartoq aningaasalersorneqartumik akilersorneqartumik paasiniaaffigilaaruniuk maani aamma piniarnermut nakkutilliisoqarpugut soorlu taakku paasiniaaffigilaarunikkit piniartut tamarmik ataasiakkaat kukkusoqarsimassappata taanna soorunami ilaanni taamaattoqartarpoq kisianni piniartut tamarmik pasinarsarlugit pillarlugit pisariaqanngilaq periuseqarnerit taamaattoq qimanneqartariaqarput. Ukiarli akerliussutsimik takutitseqattaarput, akineqarnerluunniit ajorput, qiviarneqarnerluunniit ajorput. Immaqa aatsaat qineqqusaartoqaqqilerpat oqaatsinnik kusiassakkani neriorsuuterpassuarnik takkuttoqaqqissagami aatsaat naamik taamaattoqarsinnaanngilaq, nunap inuit tusaaneqarnerusariaqarpugut, unnummut immersuinissinni tamanna qujanarujussuaq. Unnummut qujanarsuaq illit Jensi, taava tusaqqissaagummiaasi uagut qanittumi. Tassa ilumut. Ingerlasooriuinnarma. Qujanarsuaq Jensimut unnummut. Aap, taamaasillunga aamma Jensi, qujaffigisinnarlugu ilissi malinnaasuususi aamma uanga qutsaviginiarpassi taama sivisutigisumik malinnaarusussimagassi. Tassami massakkut takusinnaavara 40 sinnilaarlugit uanga Facebookinni malinnaapput, Naleqqami aamma malinnaasoqarpoq, Jens Napaattuup aamma Facebookiani suli aallakaatitsivunga, aammalu YouTubetsinni aallakaatitsillunga. Ukua periarfissat livernissamut partiit allat aperinikuugaannga ikiorsinnaanerikka soorunami. Tassa soorlu taareernikuugiga Pinnga Luukunnguaq, uagut atugarput Partii Naleraq, imaanngilaq tamarmik taanna atussagaat, allat nammineq luukutit atorusukkunikkit atussavaat. Taanna uagut peqataatitsinermi pingaartutut isigaarput. Taamaammat unnummut nuannersumik naggasiilaarniarpunga soorunami aamma tamatigut qutsavigeqqissinnarlusi massakkut aallakaatilaassagakku, unnummut aallakaatitsinera aallarnerlugu aallartikkaluagara kisianni massakkut nipilerlugu. Taamaasillungalu unnummut qujaniarpunga tullissaanut neriorsuuteqartussaavunga, neriorsuutit sissuigassat soorunami ilagivaat piffissaq aallaavigalugu, piffissaq nikissinnaavoq kisianni aamma qallunaatut oqaasillit kalaallit ujartornikuugaat, qanoruna inissisimasoqartoq, suna piviusuuva. Taakku aamma periarfissinniarpakka qallunaatut aallakaatitsinissannut peqataatissinnaaniarlugit. Ilissi aamma qallunaatut oqalunninni malinnaarusukkussi tikilluaqqusaasorujussuussaasi. Nalunngilara nalinginnaasumik uani liveraangama kalaallisuinnavik aallakaatitsisartunga. Taamaattoq aamma allat nunarsuarmioqatigut Nuummiittut, sineriammiittut, nunanut allaniittullu aamma periarfissilaarusukkakkit malinnaanissaannut uagut Partii Naleqqami qanoq isummernitsinnut. Taamatut naggasiilaarlunga uunga nuutsilaarniarpara. Unnummut qujanarujorujussuaq. Tartuissaagut nunanut allanut killeqanngitsumik niuernikkut suleqatigiinnikkullu annertusaaniarpugut. Nunatsinni attatarput atugarput. Uagutsinnut sanaajunngilaq. Qangaaniilli eqqumiitsuliortuniit nipilersortartuniit sammiloorneqarluni naammagineqarani eqqartorneqartarpoq. Kingornussaavoq, naleqqussarniarsarineqartarpoq qanorsuaq, kisiannili annoraanngunngisaannassooq, tulluarilernavianngilarput. Taamaammat periarfissaq ataasiinnaavoq. Kalaallit Nunaat, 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 namminersortoq. Nunarput asasarput Kalaallit Nunaat, nunarsuarmi qeqertat annersaat. Nunarput torput Kalaallit Nunaat, silarsuarmi kusanarnersaat. Nunarsuaq kaavittuartillugu, seqinerluiuaannartillugu, piniagassat takkutuartillugit, piujuaannarumaarput kalaallit, nunannguarput eqqissisimavoq, kalaaliulluni tulluusimaarnarpoq, nunarput isorartugaluartoq, ataqatigiinnerput ersippoq, avannaaninngaanniit kujataanut sineriamminngaanniit sineriammut, illoqarfinni nunaqarfinni, illumiit illumut inummit inummut, kinaassuserput illersortuartigu, oqaaserput tammatsaaliorlugu, kingornussarput eriagitsigu, kusanartumillu ingerlateqqillugu. Inuiaqatigiit kalaallit allanut naleqqussartuaannarsinnaanngilagut, Naalagaaffik Kalaallit Nunarput pilersinniarlugu suliniutit tamanik pimoorussinerpaalluta siuttuuffigalugit aallartereerpagut. Innuttaasut avaqqunneqarsinnaanngillat. Innuttaasut naalagaaffinngornissamut taasitinneqassapput. Tamannalu akuerineqassappat naalagaaffeqatigiinnut isumaqatigiinniarnerit aallartinneqassapput. Sinnattoq piviusunngorumaartoq, unitsinneqarsinnaanngilagut, nunarput nammineq sulerumaarpoq, pisussaaffeqarluni naalagaaffittut, Danmarkimi takuneqassanngilagut, nammineerluta misapinngilagut, kalaaleqatikka aperivassi, qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Qaqugu namminiilivikkusuppisi? Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, kalaallisut, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat, Kalaallit Nunaat namminersortoq. Siuaritsi. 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 Isumalluutavusi siuaritsi. Inuusuttut ilinniaritsi. Inuiaqatigiinni qaffasaritsi. Inuunermi angusaqaritsi. Isumalluutavusi siuaritsi. Inuiaqatigiit kalaallit immitsinnut aallaavigaluta Naalagaaffik Kalaallit Nunaat anguniarlugu aaqqissuussisariaqalerpugut, sapinngilagut. Sapinngilagut, qujanaq unnummut tusaqqissaagut. Ilissinni immissinni paaralusi, tullissaanimut qilanaarpunga.